lɔ lɔ tïï rɔt. Aja tïŋ nyin wïc, man cïn rɔt nɔ̈k, bäny yɔ̈ɔ̈k aa wɔk cuɔl. Wai cït alui cï rin kuɔl lɔ, ku ben wai nyïïr rin cï raan. Aca tïŋ wei nyin man kueer wut, wëŋ athäk cïn ke guiir dït ku guiir raan. Piny dɛn abäŋ, ayen röt dhɔl ca nyic kuac jiɛm. Köl duut, acie lueel wai gut wadhia, wai gut wadhia gut yic diäär ku ŋic thii. Abɛ̈n guɔ wɔk kën baar abac, ku acï ke nyaŋ apɛi kɔn ë kɔŋ wɛ̈ɛ̈n. Piny dït abaŋ, aye raan lɛ jam ë rin guɔ. An cï mɛnh aa rëër ku mɛnh kawaja, cï wun nyaŋ apɛi ke. Ku duŋ amara nöŋ ku duŋ dukɛn ke yiic. Yen ee ke jaŋ raan nɔŋ cän. Raan nɔŋ ayï le mɛnh wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r dït, ku piny dït ë wut. Wɔ thɛɛr aye ke cɔl rin gɔ̈k, ku wël ke dek rin ŋɔ̈k. Ku nyuɔɔth anyin mɛn ë bɛ̈ny thɛɛr, ku ye mɛn ë cieŋ pandin. Kuɛɛr kua cak leec ke dhiau, kuan thɛɛr wun. Kë ye cï bɛ̈n ayï looi në nɔn caat, caat ben ë yic. Aye wun liɛɛr ayan la guiir, kɔc jɔl la guiir wun liɛɛr, kɔc jɔl gai bï jɔl. Ala maŋ ayan la guiir thïn, kɔc jɔl la guiir wun liɛɛr, kɔc jɔl gai bï jɔl looi. Aye wun liɛɛr ayan la guiir, kɔc jɔl la guiir wun liɛɛr, kɔc jɔl gai bï jɔl looi. Ala maŋ ayan la guiir thïn. Kɔc jɔl la guiir wun liɛɛr, kɔc jɔl gai bï jɔl looi. Baŋ ë wëŋ wuɔ̈r piny nyaai tuc. Kɔc cak gɛi ye ŋa ku luɔk ku ke jur koor cï raan nyin. Alɛ wek, wek jam lueth. Wɔ cï lïïc ë kööl ë dhëŋ ku loor wut. Piny cuɔr awun nhial, bï awäŋ wuɔ̈r piny piny na nöt. Lɔɔr cä lɔ lɔ tïï rɔt, aca tïŋ ë nyin wïc, man cïn ɣöŋ nɔ̈k, bäny yɔ̈ɔ̈k aa wɔk puɔl. Kɔc cït alui cï rin kuɔl lɔ, ku bïn wä nyin cï raan. Aca tïŋ wei nyin man kueer wun, wëŋ athäk cïn ke guiir dït ku guiir raan. Piny dɛn abäŋ, ayen röt dhɔl ca nyic kuac jiɛm. Ku loor wun, acie lueel wai gut wadhia, wai gut wadhia gut yic diäär ku ŋic thii. Abɛ̈n guɔ wɔk kën baar abac, ku acï ke nyaŋ apɛi kɔn ë kɔŋ wɛ̈ɛ̈n. Piny dït abaŋ, aye raan lɛ jam ë rin guɔ. An cï mɛnh aa rëër ku mɛnh kawaja, cï wun nyaŋ apɛi ke. Ku duŋ amara nöŋ ku duŋ dukɛn ke yiic. Yen ee ke jaŋ raan nɔŋ cän. Raan nɔŋ ayï le mɛnh wɛ̈ɛ̈r ke wɛ̈ɛ̈r dït, ku piny dït ë wut. Wɔ thɛɛr aye ke cɔl rin gɔ̈k, ku wël ke dek rin gɔ̈k. Ku nyuɔɔth anyin mɛn ë bɛ̈ny thɛɛr, ku ye mɛn ë cieŋ pandin. Kuɛɛr kua cak leec ke dhiau, kuan thɛɛr wun. Kë ye cï bɛ̈n ayï looi në nɔn caat, caat ben ë yic. Aye, cäŋ ë wutdun nyin thɛɛr, aya nhiaar wä gäl ë wutdun nyin wä gël baai riɛɛr. Ku juɔ̈r gɔ̈k ke tɔ̈ në wutdun de nyin thɛɛr, aya nhiaar wä gäl ë wutdun nyin wä gël baai riɛɛr. Ku dukɛn ë cäŋ ë wutdun de nyin thɛɛr, aya nhiaar wä gäl ë wutdun nyin wä gël baai riɛɛr. Ku juɔ̈r gɔ̈k ke tɔ̈ në wutdun de nyin thɛɛr, aya nhiaar wä tɔ̈ në wutdun nyin wä gël baai riɛɛr. An cï dukën, töŋ nɔm acie cieŋ raan cï riɛɛr, ku cï löŋ ë ka cï lëu, akuc dhil yen ë mai. Däm gɔ̈k aŋa tueŋ. thɛɛr. Aya nhiaar wai tuan wudun nyin wɔ gël baai riɛɛr. Ku duk kën ë cieŋ wudun de nyin thɛɛr. Aya nhiaar wai tuan wudun nyin wɔ gël baai riɛɛr. Ku juɔ̈r gɔ̈k ke tɔ̈n wudun de nyin thɛɛr. Aya nhiaar wai tuan wudun nyin wɔ gël baai riɛɛr. An cï duk en, thoŋ nɔm acie cieŋ raan cï riɛɛr, ku cï löŋ ka cï lëu, akuc dhël yen ë mac, däm gɔ̈k aŋa tueŋ. Athɔŋ en duk en ë thoŋ nɔm tïŋ, duk en ë mac löŋ ku riɛɛr dhil paan Bor. Ya jɔl a kɔc Maŋgala ku pa wuɔidɛn gɔ̈k. Awai wun acieŋ rɛɛc buk yic, pan yen bɛ̈ny wudun nyin. Ku rɛ̈ɛ̈r guum ɣöt acï kat piny gɔ̈k, akën da nyin, akën ë mac cäŋ deŋ Maloi yen ka rëër baai bɛ̈n bɛ̈n. Juɔ̈r gɔ̈k alec baai, ku dun ë nyin acï juëc. Ku rɛ̈ɛ̈r guum ɣöt acï kat piny gɔ̈k, akën da nyin, akën ë mac cäŋ deŋ Maloi yen ka rëër baai bɛ̈n bɛ̈n. Juɔ̈r gɔ̈k alec baai. Abala wek të cïŋ ë pan, wäär thɛɛr yen wun Nuɛɛr. Aye ciɛɛŋ baai wädhie cï ciɛɛŋ na yic, kɔŋ wën ai mat löŋ, ai cieŋ löŋ ëdhia. Wäär thɛɛr ku wä nɔŋ alama tök, ku ayuku gam löŋ, yuku gam dɔ̈ɔ̈r. Ku acï kɛ̈ɛ̈c. Abala wek të cïŋ ë pan, wäär thɛɛr yen wun Nuɛɛr. Aye ciɛɛŋ baai wädhie cï ciɛɛŋ na yic, kɔŋ wën ai mat löŋ, ai cieŋ löŋ ëdhia. Wäär thɛɛr ku wä nɔŋ alama tök, ku ayuku gam löŋ, yuku gam dɔ̈ɔ̈r. Ku acï kɛ̈ɛ̈c, yen thɛɛr wun yäŋ ŋaal ku Nuɛɛr ŋuï, adhie cï thïn. Ku cï man yen wun col aliɛɛr. Ku dualdu bɛ̈ny, dualdu bɛ̈ny akuma dïïr ku Gäräŋ Gäi, në na cum kuany yɔŋ jau, bɛ̈ny akut aluɛɛl jɔ watiɛɛr pan ula, an thɛɛr dhïth wathïn, bɛ̈n guɔ wël bäk nyuɔɔth lɔŋ ë gäär baŋ galam, amu wïn a jiŋ cor ma jöŋ ku rɛny riääk. Ë cak ke mïth ruɔki, ma jöŋ mïth kua kuny galuak ë rɛc man mïth abɛ̈n. Ku wek aa ye nyan bäny, piɔ̈nde acï tɛk ke mïth thïn, mïth kua aa galam löm ëdhia. Ku rɛ̈ɛ̈r ɣɔn bɛ̈ny ganun, bɛ̈ny den ë kuɔt gom ë kuei, ku ma kër piaar bï ya, ku many ë Nuɛɛr many ma keer, ayïn ma din mɛnh padït, ku atɛ̈ny bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny ayol jök kɔc cï piɔ̈c, jɔlkï daai ka mec jɔlkï paanda yic. Ee raan bï ŋö looi, raan ŋö looi wun Deŋ Kuɔt Deŋ Jɔŋ Aliik. Na tɔ pan nɔŋ ë bäny, ku ma kër piaar bï ya, ku many ë Nuɛɛr many ma keer. Ayïn ma din bɛ̈ny padït, ku atɛ̈ny bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny ayol jök kɔc cï piɔ̈c, jɔlkï daai ka mec jɔlkï paanda yic. Ee raan bï ŋö looi, raan ŋö looi wun Deŋ Kuɔt Deŋ Jɔŋ Aliik. Ku na tɔ pan nɔŋ ë bäny. Abala wek të cïŋ ë pan, wäär thɛɛr yen wun Nuɛɛr. Aye ciɛɛŋ baai wädhie cï ciɛɛŋ na yic, kɔŋ wën ai mat löŋ, ai cieŋ löŋ ëdhia. Wäär thɛɛr ku wä nɔŋ alama tök, ku ayuku gam löŋ, yuku gam dɔ̈ɔ̈r. Ku acï kɛ̈ɛ̈c. Abala wek të cïŋ ë pan, wäär thɛɛr yen wun Nuɛɛr. Aye ciɛɛŋ baai wädhie cï ciɛɛŋ na yic, kɔŋ wën ai mat löŋ, ai cieŋ löŋ ëdhia. Wäär thɛɛr ku wä nɔŋ alama tök, ku ayuku gam löŋ, yuku gam dɔ̈ɔ̈r. Ku acï kɛ̈ɛ̈c, yen thɛɛr wun yäŋ ŋaal ku Nuɛɛr ŋuï, adhie cï thïn. Ku cï man yen wun col aliɛɛr. Ku dualdu bɛ̈ny, dualdu bɛ̈ny akuma dïïr ku Gäräŋ Gäi, në na cum kuany yɔŋ jau, bɛ̈ny akut aluɛɛl jɔ watiɛɛr pan ula, an thɛɛr dhïth wathïn, bɛ̈n guɔ wël bäk nyuɔɔth. bɛ̈ɛ̈r bɛ̈ny Ayol Jök kɔc cï piɔ̈ɔ̈c, jɔlkï daai gam ë ku pɛ̈lkï paanda yic. Ee raan bï ŋö looi, raan ŋö looi wun Deŋ Kuɔɔr Deŋ Jɔŋ Ali, wunda tɔ̈. Wun akoor ku ka tïŋ, abaŋda wun Nuɛɛr ë ŋueny, amuk löŋ ku riɛɛr. Aye riɛɛr ke wɔ kac thïn, wɔ cie ŋɔɔŋ ë thɔn tök. Kënë riɛɛr acïn wɔ bï wuɔɔr wɔ tïc. Riɛɛr thɛɛr aguaŋ gɔ̈ɔ̈r ku Gäräŋ gɔ̈ɔ̈r. Ee riɛɛr cï Bor thöl. Ɣɔn cïn bä ka bï ɣet athɔɔc ku bel arëët, të mëëdë ca bï. Akoor ku ka tïŋ, abaŋda wun Nuɛɛr ë ŋueny, amuk löŋ ku riɛɛr. Aye riɛɛr ke wɔ kac thïn, wɔ cie ŋɔɔŋ ë thɔn tök. Kënë riɛɛr acïn wɔ bï wuɔɔr wɔ tïc. Riɛɛr thɛɛr aguaŋ gɔ̈ɔ̈r ku Gäräŋ gɔ̈ɔ̈r. Ee riɛɛr cï Bor thöl. Ɣɔn cïn bä ka bï ɣet athɔɔc ku bel arëët, të mëëdë ca bï lueel ëbɛ̈n. Riɛɛr kɔc tueŋ ë riɛɛr bï anɔŋ akököl ë kek leem. Ë baai, ya piŋ diäär ë Majär diäär wala bɛ̈ny moc töör, döŋ dhïc ë boi nɔ, aye kuɛn ë kɔn ku jɔl ayöt bulic. Riɛɛr ë akën ku dïïric, ku akën ku lëu wɔ mïth, acïn diɔ̈ɔ̈k waar nɔŋ aguaŋ thii, guaŋ thii Majär wïc, cïn baai thum ëbɛ̈n. Ëbɛ̈n ëbɛ̈n, akëk Mayola lon ariik, Mayola lir yuɔɔr Ebola, ku jɔl ayöt bɛ̈ɛ̈lë. Ee raan yïr ke jin nyin piny, Mayola cie riɔ̈ɔ̈c. Mɛn kï lueel ku lueel ë, cï gam abï bɛ̈ɛ̈i. Ca ka yaŋ cɔl anhial, ayaŋ ë wun bɛ̈ny, ayaŋ ë wun mïï abun malual. Bäny ë wut anyic keek. Reverend Rɛɛc Thui, yïn cuk loor, ba lɔ̈ŋ ba bï lieu thok. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ku bï lɔ̈ŋ ŋö? Bï lɔ̈ŋ looi tënë Daniel Rɛɛc Thuc, man cï wek piŋ, ke kanon Daniel Rɛɛc Thuc. Yen lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc ka dhuk yïn Nhialic në pïïr Wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Leeku nhom ë wɛ̈tdɛn kɔc piɔ̈u arëët. Piath tɔ̈ kenë yïn acie dim ku kääc de piɔ̈ndu. Yïn man kën göök, go bɛ̈n, ba bɛ̈n pïïr piny nɔm, ku ba wo bɛ̈n piɔ̈ɔ̈c, ku ba wo bɛ̈n waar ë rɛ̈ɛ̈cic, ba wo bɛ̈n në ɣɛɛric. Yen ka kɛ̈ɛ̈c wo tɛ̈n ëmɛn, yïn Bɛ̈nydït piɛth arëët, yen ka cɔk wo guëër kën. Yen yïn lɛcku nhom arëët, ë piath tɔ̈ kenë yïn, ku yeku looi ëbën ë wɛ̈tdɛn nhial, të cïn wo nyuöth piath, ke yen yïn Bɛ̈nydït piɛth arëët kɔc ë mat ë yeköölë, Nhialicda thiɛɛi, ë kakë guëër yïn, ee yïn ke bï yïn Bɛ̈nydït, ee yïn ke bï yï të nɔŋ yïn, kɔc kakë bɔ̈ të nɔŋ yïn bï bɛ̈n lim, ku yïn yï nuɔɔm, ee nuɔɔm en ka jör ë yï nhom, yen piath piɔ̈u në wook, ku piŋ wook të cï wo yï cɔɔl, bï ye luɔi, bï ya luɔi de wadë, yïn Nhialic pïïr, kaam de yï wut Abaŋ kenë Awulian, yïn Bɛ̈nydït piɛth arëët, aa ye Kolnyaŋ, ku ka ye Waŋkulei. Piath piɔ̈u kek awätdɛn nhial, piŋ wook të cɔl wo yïn bï kënë bï ya kë lajik, bï ya lueel wadë, ëmɛn bï wo lɔ në luɔi yic, ayoku lueel kääc piɔ̈u në wook wodhie, wo kɔc ë guëër tënë, ku piŋ wook të cɔl wo yïn, ku cɔl thiɛɛi tɔ̈ në ye luɔi yic, ku kääc de piɔ̈u, ku dɔ̈ɔ̈r, ku gël, kënë ka cɔl wo yïn, buk lɔ në ye luɔi yic, yï bï tɔ̈ wën wook, agut cï thökde, kän acuk thiëc ku kɛ̈nku në cin, dïtdu ku piɛthdu në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ bï nyuc piny, wɔ piŋ në cök de Baibol. Baibol, cök dït, ee buŋ de Mak, wën piɛth cï Mak cï thieei ke gɔ̈t, Mak 14, ku cök thiin 12. Ba kɔc cï cök 16. Ee buŋ de Mak 14, ku cök thiin 12, ku kɛ̈ɛ̈c ë cök 16. Ajam ëlë, ɣɔn ë köön tueŋ de cuïn cïn ë jawurö, acï ke röt kɔc në rɛ̈t, go kɔc piööcë ke thiëëc, ye tënɔ kɔɔr bï wɔ rɛ̈t la juiir thïn, bï wɔ yen a cam? Kɔɔr bï wɔ rɛ̈t la juiir thïn, ku bï wɔ la cam. Go kɔc piööcë ke keek tooc kerou, ku yöökkë, ye lakë bei, ku we bï röm Wën ë Raan ɣɛɛc tuny de pïu, ke biathkë, ku ɣön leer en thïn, ke we thiëëc, wun ë ɣöt, ku du piööc ajam, ye tëdiɛ̈ nɔ de kamaan, tɔ̈ tënɔ bän cam arëët thïn wën ë kɔc ciëën piööc ë ke, ku ka bï we nyuɔɔth ɣöndït nhial, nɔŋ yic käŋ, ku cï we ke juiir, ku juiir we käkuɔn thïn. Go kɔc piööc ke lɔ, ɣetkï bei, ku lekï yök cï luɛɛnde, go kë rɛ̈t juiir thïn, kɛn ë wɛ̈t de Nhialic. Rin ke Wun, Wä ku Jɔŋdït Lajik. Aluɛl acuk piɔ̈ɔ̈th ayum, ku töŋ ba lueel akï. Ëmɛn kääc ɛn, wek ke kɔc ke wedhie, aye piɔ̈ndu lueel ë bï bicip bï bɛ̈n, bï kɔ̈ɔ̈c në wenhïïm bï aa yen bï wɛ̈ɛ̈r kueen, ku yen bï luɔi looi, yen akën bɛ̈n. Ku ka cï thiëëc, go lueel, abun cï bɛ̈n ëtɛ̈ɛ̈n, yen aloi lɔ̈ŋ. Kënë aya yöŋ nyin ku piɔ̈u aa mär, lakin kë ye nyin tïŋ, ee kë ye nyin tïŋ, ku kë ye piɔ̈u gam, ee kë ye piɔ̈u gam. Ëmɛn kë ba lɛ̈k week, raan kën bɛ̈n ee bicip, ku Yecu acï bɛ̈n. Raan kën bɛ̈n ee bicip, ku yen Yecu acï bɛ̈n, tɔ̈ kenë wook ëmën. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayï raan ë kɔɔr bicip, ee bicip, yen ka kën bɛ̈n, ku Yecu acï bɛ̈n. Kë luɛɛl akï, bï Baibul lueel ëlë, week kë gɔl we ye wën aa galkë diëër. We cï diëër arëët, akë cɔl Kolnyaŋ, acï dhuëëŋdɛn en dhuëëŋ, acï nyuɔ̈th nyuak në Tuïc. Yen kë caŋ de nyuak, acï dhuëëŋde acï nyuɔɔth, acï nyuɔ̈th Kolnyaŋ. Kakë kedhie acä ke nyuɔɔth. Kë cäk ke looi thïn akï, aye Kolnyaŋ lueel, ye thiëëk ë weŋ. Ee yic acï thiëëk ë weŋ. Go Waŋulei lueel, yan, tïŋ piny raan bä miɔɔc, go yï miɔɔc yï Kolnyaŋ, kakë ka ëlä, kakë tïŋ ëlä. Ya lueel acïkï thök, deŋ kë bɛ ke diëëu thïn. Luɛɛl ka ka cï kɔ̈ɔ̈c, acäk ke looi, dhuëëŋdun, ku miɔɔc cï we röt miɔɔc, ku thiëŋ ë we thiëëk, aa ë thök, kë jɔ wo lɔ thïn ëkë. Ee ye wɛ̈ɛ̈r Baibul. Ee wok aa cï thiëëc wën. Wo cï Yecu thiëëc ke wo ë kɔckɛn piööc ke, ku luelku ye tënɔ bï wo rɛɛt aguiir thïn. Go lueel, lakë, we bï raan yök raan ɣɛɛc töny de pïu. Kuanykï cök, abï we lɔ nyuɔ̈th ɣöndïït tɔ̈u nhial, abï lueel guiɛɛk ë käkun thïn. Go kɔc lɔ kaarou, cï man wën cï we piŋ. Lɔ ku yök cï man wën cïn e lueel, ku kuanykï cök. Lɔ ku nyuuth ke ɣöt, guiëërë ke thïn. Ke të cï ke rɛɛt jɔ looi thïn, kë luɛɛl akï, paan Mayol riääk na baŋ në Kolnyaŋ, eeŋa cï Yecu nyuɔɔth ku lueel yen këdï bï wo rëët tɔ looi thïn, eeŋa bä rëët tɔ looi wo week ye köölë? Paan Mayol riääk ee Kolnyaŋ, Yecu aloi rëët Kolnyaŋ ë köölë. Kolnyaŋ acï loor, ku yen cï yen ɣön dïït nhial, be rëër kenë kɔcken piööc keek, be rëër looi thïn. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ë löny cï ɛn paan Mayol riääk lɔi wut abaŋic, ku ye kun cɔl Kolnyaŋ, aya lueel aye kë lɔ yum. Në ye köölë, ë kë buk lueel, në ye köölë, a tïŋ raan ku ka kën tïŋ wɔ, a tïŋ jɔŋdït. Kën aya lueel abï cïn dak röt piɔ̈u ëkööl. Kolnyaŋ nyuɔ̈th ye köölë në jɔŋdït, ku lueel yen këdï bä rëët tɔ looi thïn. Guiɛɛrkï kakuɔ thïn, acï ke guiir awok kï ke rɛ̈ɛ̈r manë. Kë bï jɔ looi man, cï Kolnyaŋ bï riɔu, raan ë cɔl paandu, ke ye raan dït. Cïn athiɛɛi ye wɛ̈t nïïm të le ye rɔt jɔt rɔt, ë ya lueel ë paan acï bɛ̈n thieei ɣɔn, acï thieei. Ee kënë, yen ke kë jiɛɛm ë Baibol ëköölë, cuïn cïn ë jɔ wurɔ, man wën cäkë piŋ, cuïn cïn ë jɔ wurɔ, ee wɛ̈r nɔŋ ë jɔ nɛ̈i. Yen aa tɔ̈u thïn, ka wurɔ anɛ̈i. Cuïn cïn ë jɔ wurɔ, ee wɛ̈r ë Nhialic en kï kën, cïn ë jɔ wurɔ, cïn ë jɔ nɛ̈i. Man kɛ̈c wo tënë, cïn anän cuk bɛ bɛ̈i thïn, ee wɛ̈r ë Nhialic, ku luɔi. Ku luɔi ëbën, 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 ëbën. Acïn ë jɔ nɛ̈i. Ye lakë piɔ̈ɔ̈th yum, yïn Kolnyaŋ, ku yïn paan Mayol riääk, ku yïn kɔc cï ye lon ë guiir, aya lueel amiɛtkë piɔ̈ɔ̈th. Raan liu tënë, ee bï cï piŋ akën bɛ̈n, ku Yecu acï bɛ̈n. Wo wodhia, wo ë kɔc ke Nhialic, cï wo cɔɔl, awo wodhia mɛrɛ̈ɛ̈r wei tënë, abun agäk kɔc yiic ëtën. Raan cï gïïr nɔm cïn tiam ageer atɔ̈ tɛ̈n ëbën. Ku ke yoku ŋɔ̈ɔ̈th, ee yen Yecu Kërtho acï bɛ̈n, wo bɛ̈n waar, wo bɛ̈n kɔ̈i në riɛmde, në ye köölë, ke ye luɔi acï thök, cuku kan ye cin. Ale jäl, le rɔt jɔr, ale paan Mayol riääk, ku ye Kolnyaŋ, ku ye abaŋ Kolnyaŋ yic, abï ke wɛ̈n athiɛɛi. Ke kë rëër wo tënë man, yen cïn bï wo bɛ ɣet thïn, yen we buk jɔ päl luɔi man, lon bäk jɔ looi. Ku yen këdan, yen ke këda, ku ke kɔckï, cï ke guiir buk ë lon të looi, yen ke të bï wo kɔ̈ɔ̈c kënë. We buk jɔ yiën ë lon duɔ̈ɔ̈r awën yak lueel, bäk we thoŋ miɔɔc ë jam, dal ë cäk jɔk thök, makarabon ë jɔ bɛ dhuɔ̈k wok. Cï wek ka kakuɔn jɔ looi. Yen, wɛ̈t Nhialic kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Aye maŋ arëët, acie maŋ raan tök. Ee yen, wɔ cä abun acuk leec në miëth piɛth ë Nhialic cïn wɔ miëth. Yen kë bä looi manë, ɛn anɔŋ kɔc lui kënë ɣɛn, aba ke cɔɔl tueŋ, ku bï lon, bï bɛ bï dɔm thok të kääc ɛn thïn. Biöör Mac Nuɛɛr, ku jɔl a Deŋ Malek. We bɛ̈n tueŋ, ku ba lon, ba jäl dɔm thok, ku we ba ke jäl bɛ kuɔny. So, Mabiöör, welcome. Mabiöör, aba bit introduction abï looi, ku bï jäl lɔ tueŋ. Baai Kolnyaŋ, ku we ruëëckuɔ Kolnyaŋ yic, lir baai Tuic Kɔŋɔ̈ɔ̈r, lir baai Tuic Awulian, we diäär, ku röthii, ku nyïïr tɔ̈ ënë, we ca bɛ muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan tekic, paan Abaŋ. Wɔ bï gɔl, ku na man bï wɔ gɔl, ke wɔ lɔ tueŋ, ka nyicku wɔdhia man adekë ke mɛ̈ɛ̈t wɔ nïïm në ye köölë. Ee ruɔ̈n piɛth cï rɔt looi, kaam yï Wil Mayol Ariääk, kën Tabitha Mac, Mac Mayɛn. Wël Mayol aa mɔny abaŋ ë mɛnhkënë da. Ku Amac, nyan Awulian, nyan Padiaŋ. Yen ke wɔ man nïm në ye köölë. Ee luɔi thek ke acuk man nɔm wäär, ku wɔ cï ruääi kueen, ku jɔku bï looi tënë ye dhëëŋ. Ke na ye dhëëŋ cï man, ka yuku lueel mabruk, wël Mayol Ariääk, mabruk, kabisa Amac Mayɛn, we cuk aleec arëët, ku në Nhialic atɔ̈ kenë week në lon piɛth ca looi, mɛn cï wo man nïïm në ruänduɔn, ku buk bɛ diɛt në ye köölë. Alɛɛc dït ëyadä, abï lɔ nɔŋ mɛ̈r ke mïth ke wël Mayola, man Mayola dït, man ya Adhïn Gäräŋ, Adhïn Gäräŋ Riääk, yen ke man Mayola dït, man Mayola thii, yen ka ya Pajöŋ Aguër Deŋ. We cuk ke leec arëët mɛ̈r ke Mayola ai. We liɛɛr piɔ̈nduɔn, ku ke ca röt gam dït, ku ca röt gam cieŋ, yen ke wɔ yiɛ̈n dhëëŋ ë köölë cï wek amac, cï wek e nyuɔ̈ɔ̈ny piɔ̈n mit, bï baai bï tïŋ ëbɛ̈n man adë ka mac, ë cï bɔ̈ nɔŋ wël Mayola yetök, ë bɔ̈ nɔŋ week, we wɛ̈r mɛ̈r ke Mayola ai, ku bï Nhialic looi, ku bɛ a man Mayola, ku bɛ mat kenë week në kööldä, dhëëŋ wutic, dhëëŋ wut abaŋ. Cï wɔ we leec arëët, në Nhialic atɔ̈ kenë week. La tueŋda yic ënë, ke lon abu ciɛɛr, wän wään määth Deŋ Maleŋ Deŋ. Ka bï wɔ ke ciɛɛr, ka na la thök ka lɛc, ca kɔc kueen wut abaŋ, ca kɔc kueen ruɛi kuɔ yiic, ruɛi Kabɛŋ, ca la wut Gak, ca la wut Kolnyaŋ Gɛɛr të bän kɔ̈ɔ̈c alë, ka bï Deŋ Maleŋ Deŋ abï bɛ lööm, ku bɛ la ciɛɛr, baŋ wut Awulian, baŋ baai Padiaŋ, paan ë Tuï ëbɛ̈n. Kë lɔ tueŋ yic ënë, ke nyuc de week acä lëu, acan ë ruääi kɛm ke wuɔ̈r, ë ruääi kaam yï wut Awulian, kën wut abaŋ, acan we lëu nyuuc raan lëu bï we welcome, ë raan dït Abɛŋ. Ku raan dït Abɛŋ, yen ye bɛ̈nyden ë community, yen ye bɛ̈ny intellectuals, ku tɔ̈ ke raan dït wɔ yiic wɔdhia ku wɔ ye paan Bor, ku yuku paan de Junub. Ke Maulana Deŋ Kuɔɔr. Ya luel a welcome Maulana, ba kɔc welcome ënë, bu ajuɛɛr abu jäl looi ke yïn cï kɔc nyuɔ̈ɔ̈c, yïn cï ruɛi kuɔ nyuɔ̈ɔ̈c kedhie, paan ë Tuï aca nyuɔ̈ɔ̈c, ruɛi ke rëëu, paan Abaŋ aca nyuɔ̈ɔ̈c ke cath kenë yïn, yïn cï baai Kolnyaŋ, ku wut Bor aca ke nyuɔ̈ɔ̈c. So welcome. Rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë tueŋ, rin cie kan aca ke piŋ, an cɔl Deŋ Kun Macäär Deŋ. An mony Abaŋ. Kë bï lɔ yï cök ke kë tueŋ, ke kanitha, yen ka ca muɔ̈ɔ̈th rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kë luɛɛl kë, paan wël Mayol Ariääk, ke paan Mayol Ariääk, ke wut Biaar, ke wut Abaŋ. Ke we muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc Kolnyaŋ cï kɔ̈ɔ̈c, gɔl Gak, bï la guɔ̈r Kolnyaŋ ëbɛ̈n, we juɔ̈r ɣɔl, cï kɔ̈ɔ̈c kuën ë wɔɔk ke lon yiic, ba wɔ bï kum kɔ̈ɔ̈th, ku bu paanda loor, pathööda, yen ye wut Awulian, ye paan Adiaŋ, ku ye wut Nyuak. Cï wɔ we leec arëët, we ca ke loor rin Kërtho Bɛ̈nydïtda. Këde rou, yïn wut Awulian, në Padiaŋ thïn, ku yïn ye Nyuak, ku ye paan Mayan Maleŋ Biaar, we yï wut Kolnyaŋ, ye wut juɔ̈r ɣɔl, ye wut Abaŋ, ye wut Biaar, ye paan Mayola, Riäŋ Nyɔk, ye paan wël Mayola, ke yen ëbɛ̈n, aye we loor cin ken ke thiëër. Ku aa jam, kääc we cuk ke leec në kɔ̈ɔ̈c ë kɛc ke kenë wɔɔk, ë gɔl ë gɔl wäthii, awek tïŋ man në kööl bï wɔ ye thöl ë köölë. Kënë yen ke këde rou. Kɛn cï bï lɔ arëët, këdiɛ̈ ke kääc an we nïïm ëtënë, ee ba we loor, buk lɔ në jamic, ku Abaŋ atɔ̈, wɛ̈r wël ke kɔc dït ke Abaŋ, wël ke kɔc dït ke juɔ̈r ɣɔl, ke gɔl ë Gak, ler Kolnyaŋ, abï bɛ̈n. Ku ɛn cï bï lɔ arëët, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Kërtho Bɛ̈nydïtda. Shukran Maulana Deŋ Kuɔɔt. Yïn cuk leec në lon cïn kɔc welcome ke yïn ë bɛ̈nyda Abɛŋ. Wɔ bï jɔ cïï thïn man wɔ bï lɔ paan Mayol Ariääk. Paan Mayol Ariääk abï wɔ lɔ thïn, abï wɔ raan mukthul yen. Raan en ë mɛnhdït, ku yen ke kääc në yeköölë, rin ke Mayol Ariääk yic abuk cɔɔl, Awan Mayol atɔ̈ ëtï, yïn bɛ̈ny Awan yïn bɛ̈n, ba kɔc bï loor paanduɔ̈n, ku yïn ye Mayola, ruɛ̈iku yiic kedhie, ruɛ̈i ke wël, ku ruɛ̈i ke paan ë Mayola, ba ke loor kedhie. Ku na le lɔ alë, an bï kɔc 23 cɔɔl Abaŋ, ku wɔ bï lɔ nɔŋ wek, wek wut Awulian, ku buk riŋ buk tääu, buk jäl lɔ jamda yic. Welcome, Awan Mayola. Wek ca ke muɔ̈ɔ̈th rin ke wun wäu jɔŋ yï la jik. Kë ban jam thïn, ban kan yic an, raan cɔl Awan Mayola Ariɛm Nyɔk. An, man ë wël Mayola. Wël cï kek lueel në kɛ̈ɛ̈c ëtënë, wël ka tɔ̈ tëde. Ku kɔc Mayola Ariääk, amit piɔ̈ɔ̈th, ku alec ë kar arëët. Kë kaar ba lueel thïn, kaar ba nyuɔɔth kɔc cɔl kɔc Kolnyaŋ, kɔc Kolnyaŋ kedhie, apiɔ̈ɔ̈th miɛt, ku alor week. Ku ayï kɔɔr bï kë cït kënë bï a tɔ̈ ë kɛm kuɔ wän kiɛɛc, acie Awulian ëtök. Kän ke yen ë nhiaar bï a tɔ̈, kaar thiik, yen ke kɔc määc. Kɔc määc bï ciën aluɔu kɛm kɔc, bï ciën atɛɛr kɛm kɔc. Kën yen ka ye nhiëër en. Ë mat cï teet, kë ban jam thïn, raan cɔl Wëltï, ee cï wundït acï cek thakit. Atɔ̈ paanden ë wundït ke ye cie, paan kɔc Mayola. Man ë nyan ë Piöl. Piöl atɔ̈ tënë, ai Palek, kɔc Anyidi. We Piöl, we bï jɔl, bï we tïŋ, ba nɛr ke Wëltï, ai Piöl. Atɔ̈ tënë, a kɔc dït la jiöŋ ŋöŋ, ku anɔŋ piɔ̈ɔ̈th, ku ariëk. Na le bɛ̈n ke raan cɔl Akuɔɔt Akon Wël, man ë nyan Aŋakuɛth, aman Akuɔɔt ë bɔ̈ Aŋakuei. Raan cɔl Wël Mayol ajël thiik ëköölë. Yen, rin yen ke cɔɔl, aa rin ke Guɛlɛɛi. Ku Guɛlɛɛi adït cï raan bï lueel alɛlɛ, ŋö yen ba thiik nyan Guɛlɛɛi? Ca wɔ bɛŋ ca yak ë cɔk kɔr wɔ ë bär thiaak ë. Kë an, ka ke kueen, ë bä nyic të bï ŋɛk thïn. Mɛnh Mayol acï bɛ̈n, ë man ë kënë yic, aba nyuɔ̈th week. Nyandït Mayol Ariääk ë bɛ̈n, aye cɔl Amer Mayola. Yen ke dït paan Mayol abɛ̈n. Atɔ̈ tënë, ku Amer ca bɛ̈n. Ë cɔl Dɔp Diu. Na le bɛ̈n, ke raan ë lɔ ë cök, ë bï jäl, can cï Nhialic ka cï lueel bï raan aa caa ku ber ba jɔt. Aman acï tɔ̈ wënde ka tɔ̈, ku jäl bɛ̈n, ku jël bɛ̈n ke cök. Ku jël nyaaŋ kör jiɛɛi bɛ̈n atɔ̈ tënë. Ë tiŋ ë Palek. Ku jël Ayut Mayol, Ayut Mayol acï tɔ̈ tënë. Ayut ë piɛc tiŋ de dhïth atɔ̈ Malual Cäät. Dhïth cï ka lon ric da cï lon ëya. Aman, ë këden duun ma loi lon cï lon loi gup. Kɔc aa jäl ŋoot ke bɔ̈ nyaat kɔ̈k nyan cɔl ŋat wën cɔl Lual Mayola, ë ke tï. Lual Mayola, ë raan cï piööc arëët kalith, cï man Wël. Aman, ë paan aŋic kɔc piööc. Raan cɔl Acol Mayola, ë tiŋ Aŋakuɛth. Ë tiŋ Aŋakuɛth, ku ë bɛ̈n man ë jël ë bɔ̈ man ë Nairobi, ku ya wasol, acan anhiar ruɛ̈në bï tɔ̈ thïn, ku bï tïŋ ya, can kɔc ruääi aa röt tïŋ. Bï cäŋden bï dïk, cï man dï we nur apiɛth, Wala nɛŋ kë be bau cä riääk, ka yï ŋɛk kɔɔr bï ŋɛk tïŋ. Yen atɔ̈ tënë Acol, Acol Mayöla. Wek cï ŋaŋ akuɛɛr. Yen ke leer raan cɔl Wil Mayöla ë kɔ̈u, Acol. Acol cï anɔŋ bachelor degree. So ka thii cï kek dhiëëth paan Mayöla ariääk. Ka loi keek aa ka piɛth. Cï man cï keek kɔ̈k Mayöla acï keek bɛ̈i ë tuɛɛi yiic kenë Buɔɔr. Kan bï kɔ̈k Mayöla bï tïŋ ke tuɛɛi kenë Buɔɔr. Kɔc jɔl tuɛɛi, ku kɔc Kolnyaŋ aŋic Abɛŋ, ku aŋic kɔc Mayöla. Ku tuɛɛi, acie yï kɔc Mayöla ke nyic, ke lëu bï ke ŋic. Aber Abɛŋ kuc, ka cie ŋadï, ka cie yï kɔc Mayöla. Ë man cï tëëdï kë kaar ba lueel wek kamaan. En aa cath, të dïït an cath, ye këdë en wɔ dhal. Wala ye këdë cuk wɔ kuc atool. Aye lueel a, yï muɔny jör ŋän muɔny abaŋ, Abɛŋ yïk ya tënöör. Takë nööm man, lueel a wɔ tɔ̈ Kolnyaŋ. Aye gɔl gak tënë ya, wɔ tɔ̈ gak. Ë man köölë, na nɛŋ raan bï nɔm ba liääp, na nɛŋ raan bï nɔm ba liääp, abä Abɛŋ ba baai. Oo, ke raan bä Abɛŋ baai, acuk bï bɛ bɛ̈i tïn. Ku Abɛŋ aa kɔc bɛ̈i tïn, acä guɔ tïŋ. Man, acï ke nyïïr tïŋ ke bɛ̈r, ku apiɛth. Nyïïr ka kɔɔr ke, wec Ruthii acä guɔ tïŋ anhial. Ruthii Kolnyaŋ acä ke tïŋ. Paan cɔl Kolnyaŋ paan piɛth arëët. Ku wek kamaan kë tueŋ, ee lɛi yen ke bï wɔɔk tïn. Buk röt bï leec, raan cï gäm raan, awär raan cï gäm ɣɔ̈k. Wec wɔ gäm raan cɔl Amany Mayan Malek. Amany Mayan Malek, awär ɣɔ̈k cï ke gäm week raan cɔl Wil Mayöl Ariak. Can yen, anɔŋ kuɛɛt kɔ̈k lɔ adet man ë weyiic tïn. Ku na cä we piɔ̈ɔ̈th cä lääu, wek Awulian, ke kë piɛth abï tuöl paan kɔc Mayöla. Ku acïn woŋ raan dhiëëth. Ë kënë yen ka yen woŋ gaam, nɛŋ en kë, ka thii kun tɔ̈ ka gaam ke raan. Man, mac acuk thiaak piɔ̈u ëbɛ̈n, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. We lecku keek wedhie, ku we kamaan. Kë bä lɛ̈k week, raan cɔl Adhïn Gäräŋ Awäär wäär, yen ee nyan Guɛlɛi, ɣɔn thiɛɛk wɔ yen, ee thiaak ke kɔc kat. Wɛ̈t cï Guɛlɛi bï lueel, yen ke kë cï looi. Ee bï yɔ̈ɔ̈k lueel ayïn Adhiëu, kɔc jɔl Abɛ̈ŋ aya baai, ayuk ke piŋ ke ye baai. Na ye yïn kë cï wël thiaak, ke yïn päär wël, nɛŋ en këden ben ke liu ke diäär muk. Ke yïn päär wël cɔc athii. Ee wël päär man, diäär kek aa kucde, ke diäk. Man aa mïth ka Adhïn Gäräŋ ka kuc. Man tɔ̈ kek tïtï aa mïth ka Adhïn Gäräŋ. Na nɛŋ kuöc cieŋ bï rɔt gɔl, ke cï Adhïn Gäräŋ ke kur nïïm. Ë ka bï jäl aa wäny në nyïïr ke tueei. Acï bï ba aa wäny, acï bï ba aa wäny Buɔɔr. Kë yen ë tɔ̈, lueel nhial, alueel ajam yen atek ku man tëë yen. Aca gam ke bï tëë jam, acan acïn kë gɛ̈ɛ̈k ke bä lueel. Kë gɛ̈ɛ̈k ke tɔ̈ ke bä lueel aliu atɔ̈ ma yïn ca leec. Na tuɔm kɔ̈ɔ̈c yïn ku luɛl awek, wek ca kek leec, ë kë piɛth cï we amac, cï we yen wɔɔk, ke yen ke jam kënë ëbɛ̈n. Kë tueŋ ë bäär Nhialic cɔɔl kalis, ku buk wɔ guny nyic, ku buk kë cɔl cieŋ, buk thɔ̈r röt, wek kamaan. Cieŋ abï döŋ, ë wɔ cin, wɔ kɔc Mayol Ariääk, abï döŋ wɔ cin, wän kɔc Mayen Malik. Wek kɔc Mayen Malik, Mayol Ariääk kën bɛ̈n tënë, abï kɔɔr, nɛŋ en kë nhiɛɛr taŋ nyandu. Mayol Ariääk kën bɛ̈n tënë, abä kɔɔr, nɛŋ en kë nhiaar taŋ Mayol Ariääk ye luɔi. Guɔ wɔ bï jam tëë, can këde guɔ lɔ ke thiic man. Anaŋ ja kueeth taŋ we tuɛɛi wën Buɔɔr. We röt nhiaar tënë, ke we ya dhïŋ alueel Buɔɔr we piɛth, ku alueel tuɛɛi we piɛth, we Buɔɔr. Wei piath tënë, na lak bï baden, alueel ake Bor aniɔɔk. Ku lueel ajur cɔl tï, ye jur pial yic arëët. Ee kënë jäl ke puɔl. Ëlë yï we run leec yak lɔ bï we ye. Yen ka bï we run nhiaar. Ca ɣöök aŋö yï we run lɔ ya bä röt thiaak? Wek kën ɣöök. Raan ca maan acï cïn nyande thiaak. Can aa yök apiɔ̈u na maan raan, raan cï nyande thiaak. Wek ca kek leec, ku wek ca kek welcome. Ku Kolnyaŋ ë we loor arëët. Ku wek kɔc Kolnyaŋ, wek ca kek leec, kë cï wek nyuc wän muɔ̈th wën kɔ̈u arëët. Wek nɛ̈r ke wël Mayola, cï awan acï luel nhiɛɛr ka piöl aa kɔc dït kä, wek ka rɛ̈n ke raan bä mɛr piny në ruɛ̈i ku në ke we ye näär nɔŋ wël Mayola Ariääk. So, welcome, yïn ɣɛɛrëda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek cak muɔ̈ɔ̈th wek kaman. Wek ca muɔ̈ɔ̈th wek paan nyankɛi. Ka raan jam ënë, an ye cɔɔl Kuɔl Many Wël Aganydït. An ke wën wël, akër wën dhiith, ke cïn mɛnh cï bɛ dhiith. So, aŋö raan dɛn ka lueel, yï wäär yic wan wël, but wɔ cie wäär yic. Raan wäär yic de ë Lual. We wut Awulian, we cak muɔ̈ɔ̈th. We wut Kuaŋgule, we cak muɔ̈ɔ̈th. Ka raan jam ënë, tɛ̈ de ye ɣɛn ë nyuɔ̈th dhël de Waŋgule, ɣɛn mony nyan Ayuɛl. Tiŋ dïït ye nyan Ayuɛl, cɔl Aŋuai Gäräŋ Bul Deŋ, pan Yak. So, ee yen ke kat ye wan wek ënë. Kë bï kɔc ënë. Okay. Be cuɔr athok. Kë bï kɔc ënë kë cɔl miɛt piɔ̈u. Yïn raan, ku tɔ̈ piny nɔm, ku ba piɔ̈u miɛt, yïn piɔ̈u miɛt në käŋ ke rou. Yïn piɔ̈u miɛt ë dhiëth ë meth, ku yïn piɔ̈u miɛt në kööl thiik ë meth. So, wɔɔk wɔ mit piɔ̈ɔ̈th acan cï mɛnhda cï thiik. Thïŋ cïn wël thiik, ee thïŋ piɛth arëët. Na wäär yen loi thiikë, ɣɛn ee kën bɛ̈n thiik yic. Ɣɛn ee nɔŋ thïŋ dɛ luɔi adä. Wän maath cɔl Gäräŋ Wël, Gäräŋ Wël Aganydït. Cïn wënde cï jɔt. Nyan Aŋakuɛth ë cï jɔt. Go thiik, go nyuc tïï Madiŋ, ku nyuc tïŋ wël në Juba. So yen ke wäär kën ɛn bɛ̈n thiik yic, ku këdï ca bɛ̈n. So wɔ ke loi thiik ke rou. Ë man thiinë, ë alɛɛc ë yen ka buk dhuɔ̈r të gam kɔ̈k wadhia. Alɛɛc ka buk dhuɔ̈r röt. We lec keek, ku we lec wɔ. Ku alɛɛc aba yiɛ̈n Wël Aganydït. Yïn raan ku cï dhiëth, ku cï nyandu dhiëth, ku cï nyandu thiaak, ku tëëk paan cïn nyandu thiaak thïn, nyandu cï dhiëth apiɛth kɔ̈k piɛth, ke yïn cath, ke yïn laat. Nyan kë kuɔɔt, ee gɛm baba, akɔl calic, kënë cï keny. Go bɛ̈ɛ̈i bei ku yïn Mayol Ariääk në piɔ̈n ɣɛɛr. Ë kë ɣɔn gɛm baba yen ɣɔn në piɔ̈n ɣɛɛr, ee yen kek tɔ̈ paan Akon Wël, ë nɔŋ yic kɔc. Akaar yadë, ba lɔ̈ŋ, ku ba gam wɔɔk amany ë Mayɛn në piɔ̈n ɣɛɛr. Wek wut Waŋulei, wek wut Awulian, acï wën nyan ke lueel nhial, lueel, jur cɔl Abaŋ, aye baai, kɔc Abaŋ ŋɛ̈n baai de waŋ ŋɛ̈n akɔmic, ku na ye wɔɔk ke wɔ ye kɔc thiɔ̈k, ka Abaŋ acuku baai, ke wɔ ye Paleer. Abaŋ anɔŋ diɛɛr yen wɔk ë piɔ̈ɔ̈ny. Anɔŋ din yuku lueel Abaŋ diɛɛn ë Lual riääk ke kony wei, ku wut apäl wei ë mic ke raan diɛɛn. Ee tɔŋ de ram, go Abaŋ go ben bï kuny Paleer. So na ye ke baai kɔmic ke ka cï ke wɔk wei Paleer ka cu ke baai. Kë tɔ̈ yïn, wël Mayola. Paan Bɔrɔŋ jɔ yï piŋ, acie tiŋ tök yen ë dhith en. Bɔrɔŋ anɔŋ diäär ke dhorou. Ku diäär ke rou aa kek ka paan Bɔrɔŋ kɔc. Cäŋ ka piɛth wei diäär ke wël. Ee tiŋ jɔl Acol, ka nɔŋ wëndin jɔl Cɔt, ku wëndin jɔl Kuɔl, ku wëndin jɔl Deŋ, ku jiël aɣer jök ŋuan. Tiŋ jɔl Aman Tɔŋ, yen ke kaai ɣɛn, Jum Anyaŋ, ku lɔ Yuɛl kën Këër ke ke Acueek, ku bɔ̈ ku. Ke wët ke bɛ̈r aa kek ka paan Bɔrɔŋ. So yïn aa lueel wɛ thiak diäär juëc ba ciëër Bɔrɔŋ. Ke diäär kun kë miaap ke yï paar, ka bï naŋ Mayola 1, ku Mayola 2, ku Mayola 3. Ku ka bï paan, ku Mayola 5, la kal Mayola 7, abï tɔ̈. So, ɣɛn mit piɔ̈u. Ɣɛn mit piɔ̈u. Wën na tek Abaŋ, ke ɣɛn tek, ke ɣɛn tek yic arëët. Ke cɔl nyankui, ku yï cieŋ la tïŋ yic, ke yïn piɔ̈u miɛt, në tek yïn pan nyankui. Ku na cï nyankui, na cï la kuɔ̈c cieŋ, ke yïn tek, ke yïn riɔ̈c guɔ̈p. Nyan ke cɔl Akuɔt, ee thiak ɣɔ̈k, nɔŋ yï koor jiɛi, ya mir dɔp jiëu, ɣɔ̈k juëc arëtic, acïn ka Akuɔt thiaak. So, wëër thii, kɔc piɛth cït kɔ̈k, acie ke dhiëth abac, aye ke dhiëth ke mandin cï kan thiaak ɣɔ̈k. So, nyan ke Akuɔt, ee thiaak Abaŋ, aka cïn kë luel ku wɔ pan wël Agɛidït. Akuɔt ee yen ke kɔc pan wël. Ŋuɔ̈tdiɛ̈ ee tiŋ thii, ku tɛ̈dë thiaak në ɣɔ̈k Akuɔt. So, ɣɛn very proud arëtic. Rin ke wël awä, ayɛn cath kɛn mit piɔ̈u arëtic. So, wek athiëc ënɔŋ Nhialic, bï kɔc tɔ̈ ke mit piɔ̈ɔ̈th, ku buk puɔ̈k ke wɔ mit piɔ̈ɔ̈th, rin ke Wun, ku Wäär, ku Jɔŋdït Lajik. Shukran nɔn man wël, wël piɛth cïn ke wɔ jɔu. Ku jäl cak kïn cï ŋat ë tëk kïn paan nyankui, nyankui ë nyiɛc kɔ̈ɔ̈c, ku ke baai nyiɛc cieŋ. Shukran lek. Yen yïn Deŋ Malek, ba jäl a yïn guiir rɔt, ɛn cï döŋ wän ë dagaai ke diäk abac, wek kɔc ba ke jäl cɔɔl man, wek ba ke cäm. Na ca lɔ arëët, ke yïn dhil minin 1 nɔm ë kadiäk, ku na ca wɔ pär, ke yïn löm minin 1. So Deŋ Malek, ba jäl a yïn guiir rɔt a 3 minutes, ke aca gam kɔc ba ke cɔɔl kë, ku ka kɔc dït ka bɛ̈n, bu baŋdɛn a bɛ̈n, bu thöl, ku bu yɛn maai, ku bï kɔc kek bï lɔ ke juëc röt, ku bu jäl a wur, ku bu röt jäl jam. Raan ba cɔɔl ënë, ee raan töŋ kɔŋ ŋuɛ̈ɛ̈n ka bɛ̈n, Brigadier General Mergani Makir Biar Lony, na tɔ̈ ke yïn bï bɛ̈n. Aca guɔ tïŋ, Honorable Ateny Bɛ̈ɛ̈r, former commissioner ake rɔt jɔt. Okay. Wɔ mɛr ŋɛr kɔ piny, wek kaman. Wɔ cï na baŋ tök acuk lööm, nɛ̈ɛ̈r ë wël, nɛ̈ɛ̈r ë Mayola, yen ka buk ja cɔɔl, Mayola ke wun wël. Nɛ̈ɛ̈r ë Mayola, aduɔɔt dɛɛl atɔ̈ tënë, baŋ ë nɛ̈ɛ̈r ke Mayola. So, nɔn aduɔɔt dɛɛl, na tɔ̈ kɔc cï, cï man tɔ̈ yïn kï yïn bär, ba bɛ̈n mɛr piny wën wuɔɔk, ke wëi yïn nɛ̈ɛ̈r kuɔ. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Raan dɛn cï yïn ba lim yɛn an minit ke 2, ku yïk 3. Wek kɔckuɔ, wek cakë muɔ̈ɔ̈th wedhia, kɔc ë guëër kedhia të ja ten, Kɔc ë bɛ̈n Nyuak kenë ruɛ̈iken kedhie, kɔc ë bɛ̈n Juɔ̈r Ɣɔl kenë ruɛ̈iken kedhie, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th. Raan tɔ̈ ënë, raan jam ënë raan cɔl Aduɔɔt Dɛl Mathiaŋ. Wɔ ka ye wuɔ̈r thii, ye ke baai ɣɔn ya bɛ̈n, ɛn muɔny Jïïr. So, an Mary Mayola. Number two, nyan thiin cɔl Amany Mɛɛn, ee nyandiɛn Bor College, ë ca kuɔny idara, na nɔŋ kɔc ke tɔ̈ Bor ɣɔn, piɛth yen Bor College piath ɣɔn yen ke atɔ̈ yen cin thïn aya. Aman, maŋ wecin, maŋ wecin amac. Ee credit nɔŋ yen kënë. Ɛn acïn këdït yen ba lueel, but ɛn bï jam ë ka baai. Yɛn aa dakika tök ban ka thii baai lueel ka ɣöör. Kë yuku looi ke we mïthakɛckuɔ. Na cï ŋɛk naŋ ɣɔ̈k diäŋ ke ku le ke thiaak tik, ka luel aca wäc looi. But I believe paan wël Mayola, adhil kë cït kë na bï dhiɛl liu thïn. Kek aa cï nyuc beautifully like that, aa nyuc apiɛth ka piɔ̈ɔ̈th nhiɛɛr. Aa luel cï raan bï raan bɛ la ŋuëër ku luel, yïn tiŋ ë yöŋ yen yïn la bï lɔc la waar. Ee kënë aa luel abï liu. Ku na le tɔ̈, ke ka cïn rɔŋ. Rɔŋ kënë, rɔŋ cï tääu wɔ kɔ̈ɔ̈th. Ku bä raan rin ëmanë ka dhuŋ thïn. Ku yök wɔ kënë. Ba na ca paandu ca rɔɔk kɔc, ke raan de dhuŋ thïn acï ber bɛ̈n thïn. Fa we diäär, we diäär, ku we nyïïr kënë ke thiaak, ye ŋɛk monyde ca thiëk, acan go na rɔŋ kɔc, ku cï bï na rɔŋ cït kënë. Yen ke këdiɛ̈n luɛɛl kënë. Man yïn dhiamde, Adhil Gäräŋ, yïn man yen cï kɔn ŋɔ̈ɔ̈r baai pan kɔm Mayol Ariak. Na la cieŋ le diëk, ka bï aa credit nɔŋ yïn, na raan dɛ̈ ke yen, yïn ke diäär cï bɛ̈n yï cök, yïn ke ca piɛth. Diäär kɔ̈k cï bɛ̈n kë, abï example abï ŋiɛ̈n yïn. Kënë ayen ke kaar ba thɔ̈n yïn. Këde rɛ̈nden, yen kaar ba lueel, na lɔŋ, le diëk alë, ku ye moc ye ŋɛ̈i la col ke rëër wën tï paan, paan ë wën tï, paan ë tiŋ tï, ka luɛɛl lɔ ka nɔŋ kë cï luɔi ye, në lɔ ka nɔŋ kë cï tiŋ tï luɔi ye. But yen acie ya kë cï la luɔi, cï tiŋ tï la luɔi ye. Ee cin adönyde, ku piɔ̈n adönyde, ku tiɛɛn ka ke luɔi thïn ëbɛ̈n, yen ke moc la attractive ku le moc jɔt. Ku jɔl lueel ka nɔŋ kë cï luɔi ye. Ba man we tɔ̈ in competition, jäl röt cɔk piny apiɛth. Ago na ye wël adhiɛc wëndu alɛ, ke cï bï lueel ka nɔŋ kë cï luɔi ye. Ee cin adönydu ku piɔ̈n adönydu, yen ka bï wël aca la rëër wëndu. Ee këdiɛ̈n akë, ee cieŋ, yen ka kaar ba lueel. Cieŋ, yen ka kaar ba lueel. We diäär ke wël Mayola, weth gɔl adhiɔ̈k ku guɔ̈r amany mɛɛn. Kë yï looi, yï luɔi monydu. Yen ka yen ŋa ben ë kamaan kë. Ayök muɔny kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r yök wël dhilei, ë ka bï dhiɛl muɔ̈ɔ̈th, ë can kï nyanden ye nyiɛɛi looi. Ku na nɔŋ kë piɛth, acïn kë piɛth ye nyiɛɛi looi nɔŋ paan ë wël, ku tïŋ kamande ka be kɔ̈u wɛl, ku cï ku cït ke ken ŋen. Yen ke cɔ̈k de yïn abac, ku yen ke cɔ̈k de yïn adhiu. Loi ŋɛk kë piɛth ë, acan yen go kɔ̈ɔ̈kuɔn, go ke ya muɔ̈ɔ̈th. Moc ë kony, moc ë cieŋ, moc ë këriëëc ëbɛ̈n aye nyiɛɛi looi, ala thɛp kë piɛth yï, mony yï tiŋde ye luɔi yen. Ke kë piɛth adhil luɔi kɔc ke dhiëth ke kɛn ye kɔc ke dhiëth en. Man ë looi ŋɛk kë piɛth, acan bï kɔ̈ɔ̈kuɔn bï ke cieŋ apiɛth. Ɛn cï bɛ̈ɛ̈r, ku piny ë dïr, we cä ke leec, aa ŋɔ̈ɔ̈th, we bï la cieŋ apiɛth. Cieŋ rac acïn kë piɛth ye yiɛ̈n kɔc. Aye lueel atiɛŋ ke example paan ŋadï. Cakë paanduɔ̈n cɔl acök, ku Nhialic abï we thiëëi, ba na rɔŋ ë kɔc, ku cä bï na rɔŋ cït kënë. Thank you so much. Shukran, Aduɔɔc Dɛɛr, yïn cï wɔ jɔɔk piɛth. Kɔɔr ku cä cekic, ku na man kɔɔr wɔ ken ku cä cekic, ka nyiɛc ka rusada kënë lieu nɔm. Ku na bï jam lɔ piɛth alë, ka kɔɔr bu rusada bu lieu nɔm. Ku bï raan jam, bï ya lääu, bï ya lueel kë ye woi nyin, ku nyin ye lieu nɔm. So, na nɔŋ kɔn la duŋ roor alë, ke päl ke yɛn ë bu arusa bu kɔn lieu nɔm, bu jal a jam dai ke wɔ cï lääu wedhie. So kɔc ba ke lööm man aa ke kɔn ya ke diäk, ku ba microphone ba gam ënɔŋ wänmäth Deŋ Malek, ku buk jäl a dhuk ruɛi kuɔ yiic kedhie baden. So, këdië General Makere Biar Lony acï lueel yen, jam alɔ piɛth acïn ke këdït bɛ thiɛɛk. Ayan ë lueel yen wɔ bï lɔ nɔŋ Puɔr Riäŋ Ayuɛn, yïn Puɔr Riäŋ, welcome. Yïn ca yen dakika 1, ku raan bï lɔ ke juëc rɔt ë cök ëtɛ̈ɛ̈n, Simon Gɔ̈ɔ̈r Madiŋ. Aca thök dagaik ke rou, ke maai ka buk bɛ gam nɔŋ kamaan kɔ̈k. So welcome, Paul. Wut Awulian, kënë ruɛi ke kedhie, wek ca ke muɔ̈th apɛi. Juɔ̈r Ɣɔl cï guëër ku jɔl a kamaan kuɔ, wek ca muɔ̈th ya. Kɔc ca ke yɔ̈ɔ̈k kɔc aa jam tëdöŋ tök. Ke yen ba lueel ke, akäŋ ke rou, kän ee töŋ wël, ku kän ee töŋde, ke ka ba ke lueel. Këde wël ke, raan cɔl wël ee thiëëk Guala ku wundït. Ku Guala ë jam ëlä, na looi ɛn ba nyan wun peei, ke ɛn dhil rɔt. Këdï na bï dhil aker baai, wël ye gam, thaŋ thëëi en cuïn yɔɔt. Na le bɛ̈n ke bɔ̈ nɔŋ Apajɔ̈ɔ̈k, ke Kɔŋɔ̈ɔ̈r ke lɔ ke yï jam ëlä, bï nya tom bɛ̈ɛ̈i raan nɔŋ nyande ke yïn ɛn, lueel ye ke cï nhiaar kënë. So aye ba tääu ya ke ye gam. Na le bɛ̈n ke dït ajuɔŋ, alueel cie riir, ë dït ajuɔŋ. Aba tëë thok alä. Në gɔl wël Mayol agɔl en thiëëk, ë thiak adhil Gäräŋ, go adhiëu go miɛt ke wël, go Apajɔ̈ɔ̈k go bɛ̈ɛ̈i. Na wäär ke Apajɔ̈ɔ̈k, bï guɔ ba miɛt kenë wël, go Amac bɛ̈ɛ̈i. Kë luɛɛl thïn kë, yïn Awulian kënë guɔ miɛt wok wok aya, aŋu bï payamduön bei kööl Amac? Na le raan wën miäk acie wok wa bɛ̈n wɔ bï luk. Wallahi. Abu ya le yɔŋ cïn bɛ̈n bei këdït. Ku ye bɛ̈n bei kööl Amac mɛn. Thok wɔ nhiëër guur, kë luɛɛl kë, raan cɔl wël alec ku wɔ ya bɛ̈n. Ee thïn rɛc cï cöt ë jal nɔŋ cï muɔ̈th në wɔ. Röördït arëc kë. Röördït arëc kë, röördït acï ben raan röördït thɛɛr ke kɔɔr wɛl mac, ben raan ë kɔ̈u leeŋ tën. Aya röördït tɛ̈ny mataba. Go wël go ŋoth yic. Go akumde dac thuööt yic. Bï jäl maŋ ë ke ye röt thiëëk tök. Salam alaikum. So, shukran, wël yïn cï dac moth, ku yïn dɔc akum du thuɔɔc, kë yïn raan thïn. Ë tik arëët, aca piŋ anɔŋ raan thïn ë tɔ̈ tɛ̈n kuru mac, ke lɔ 40, ke dɔc cï de thuɔɔc, ke ŋuɔ̈t ë kuur. Cïn many bï leŋ kɔ̈u, shukran Puɔr Riäŋ. Simon Gɔ̈ɔ̈r Madiŋ, welcome yïn ku ba yen 1 minute. Aiwa, shukran. Maŋ ku wacïnda Simon Gɔ̈ɔ̈r Madiŋ, ë wɔ gam minute. Yïn cuk leec arëët wën Mɛrgɛn Makër Biaar. Wɔ bï jal a nɔŋ yïn, yïn Deŋ Malek na tɔ̈, ke yïn bär, ba cin baŋdu ba lööm, ku na lɔ thök ke kek abï tiim kɔ̈u. Ku ba ruth abï dɔ̈ɔ̈r nɔm, bï lieu nɔm, ku buk jal lɔ jam dai, yen man thiɔ̈k ke thök. So, Deŋ Malek tɔ̈. Welcome. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. An cï bï jam arëët, Peter Wïl Mayula, ku jɔ ya Mac Mayen Malek. Kööl ke kööldun, we cuk ke leec, we cuk honor, ke we ya Awulian. Yïn wut Abaŋ, yïn käŋ ke rou de wën aye lueel köök ku miɛr. So aya lueel an week, man cï wä Awulian dhiëëu ku Kɔŋɔ̈ɔ̈r we bï aa miɛr. Kë rou, kë bän bɛ̈n thïn wek kɔc kuɔ, acï lë bä ye tueŋ ya kën man, Mayol akën leec, adhiën Gäräŋ Riääk. Yïn man Mayol ayï cuk cɔl wei, yï cuk yöök ëkööl ke yï Awulian. Apajɔŋ Gäräŋ Deŋ, Apajöŋ Gäräŋ, Apajöŋ Awën Deŋ, malec mɛnh ë wän jam baai rin. Kë loi rot, we cuk ke honor, cak looi ëkööl ë ye nyuɔɔth. Yïn Abaŋ ku kɔc bä dït, kek cï wël Mayol looi ye luɔikë. Kek raan. So, ya luel we cï bɛ kuur. Adeŋ Amer ë luel wën, ë luel Amer acï lɔ, ku ë luel ëdë? Ë luel Amer acï bɛ̈ɛ̈r jɔt. Aya Amer kën acuk lɛɛr wään, acuk lɛɛr Awulian. So, wo cï ke thiëëk wok, yok ayök ke nïïm amac. Kë bï rɔt looi në jam wek kɔc kuany cï bï jam arëët. We wut Awulian we ca keek muɔ̈th. We ca ke yök we cï dhäär arëët. Dhäär cï we dhäär. Abï në jam tem kɔ̈u. Kë bï rɔt looi man wek kɔc kuany cï guiëër tënë. Ai, paan Maleŋ Biaar kek aba keek ca jɔt röt. Wɛ̈t ë kɛc kën Mayen. Jɛ amïthke. Yen ke jamden kënë acïn kë bïk bɛ lueel. So we paan Maleŋ Biaar jat röt. Wo bï jɔ nyuc piny. Wo bï jɔ nyuc piny. Kɔc bɛ̈ɛ̈r yak tïŋ ke thöŋ nïïm Mayen ëbën aa wɛ̈ɛ̈tkɛ. So yïn Amac, ku yïn Wël, raan wär we nïïm abäk dhiɛl dhiëëth në run bɛ̈n. Kë bï rɔt looi wek kɔc kuɔ, kɔc jɔt rɔt gam jam. Cän wok köölë wok cä mac acuk gam, ku be wël Mayol adhuëëŋde, be lik upgrade. So ya luel raan ëbën acï jam ɣɔn ë kööl ɣɔn, akë ya luel, Padiaŋ abɛ ye raan tök. Na ca Padiaŋ ye raan tök, ke wɛ̈ɛ̈t da bɛ̈n ëkë. Ke kërë wël la thuk bɛ̈n. Ke raan cɔl Dhiël Maleŋ Biaar. Yen ke raan dït paan Maleŋ Biaar ye kööl. Bï jam nyin Mayen yic. Ku ya luel yïn Dhiël, yïn bï bɛ̈n, buk jam buk yïn Awulian. Awɛ̈t thiin bï lueel 1 minute. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Ajik. An cɔl Dhiël Maleŋ Biaar man cï we piŋ. Ɛn ayök an cï bï jam arëët. Because ëköölë, ë kun bï wo röt leec. Kë piɛth cuk looi në wut Abaŋ, ku ye wut Awulian. Ku yeku Pawuɔi në ëkööl Pawuɔi payam. Ku jɔl a Kolnyaŋ payam, wo bï röt leec në kë piɛth cuk looi röt ë thɛɛr cï lɔ. Në kë ba bï lueel, ë ke introduction Amac Mayen. Amac paan ë dhiëëth en thïn, ë paan Mayen Maleŋ Biaar. Mayen Maleŋ Biaar, paan ë dhiëëth en thïn, ë paan Maleŋ Biaar Malek. Maleŋ Biaar Malek, ë cï thiëëk, anɔŋ diäär ke dhoŋuan. Në kë looi Amac në ëkööl bï lɔ paan mony cï thiëëk, ee kënë wɛɛn paanden. So, nyan ye wun thiëëk, or ye paanden thiëëk, acie kar mony cï thiëëk. Na bä Amac, ke man, ë cɔl Kɔn Yaŋ Dabui, paan de Yak, Nyuak payam. Paan de Yaŋ Dabui, acï wok cieŋ apiɛth, agut en cï thaa thiɛɛk wë Amac, wo rɛ̈ɛ̈r apiɛth, wo cieŋ apiɛth. Na le bɛ̈n Mayen Malek, ke ke wën nyan Awulian, paan de Ayuɛn ë Diic, pa lɛ̈k den atɔ̈u tën. Jamda abï kuur, acan kë ye jamda kuur, ruɔ̈n cä Abaŋ looi kënë wook, ee buk Abaŋ leec të cï wo dɔc gɔl wën. Ku aya yök wo cï gääu wo kën dɔc gɔl wën. Wä Abaŋ, na yak lueel nɔŋ kɔc baai week, ke ka liu Awulian ke thïn. Abaŋ ago ŋic thɛɛr, ke we kën Amac thiaak. Ku aŋic kɔc dït kun cieŋ de ya Abaŋ kën Awulian, ŋicku röt wut dï aŋiɛckë. Ë biɔɔr yak cäk, atɔ̈u wɔɔk ke biɔɔrkë. Aka ye cieŋda, ayek mat röt week. Në ye kuunë, raan ë cɔl Wën Mayol, aba leec kënë paanden ëbën. Paan ë cieŋ ku ye tök looi, ayek leec në kuunë ke piɛth. Tiŋ cï Wën thiaak, man ë cɔl Adhiën Gërëŋ, alë ba leec në ye kuunë ke ya wël në Amac. Because na ye tiŋ ku cieŋ, Ke wën acï lëu ya nyïïk ke tui ke le ke rëër cök, aya ŋɔ̈ɔ̈th yïn cieŋ yïn adhiëëu, so mɔ̈u ëthïn. Në jamda yic, wek paanda, ke yï kunë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th ku wek paan Malek Biaar. Nyan cɔl Amac Mɛi cï wɔ rëër në wut Abaŋ ë köölë, ku ye Kolnyaŋ payam, aya yöök yen ka wën ë nyanda, ku ye wët ke Malek Biaar, bï lɔ gɔ̈ɔ̈k ë tëtï, ɔ bï lɔ Kolnyaŋ. Nyan kɛ̈ɛ̈da yen ka cï lɔ gɔ̈ɔ̈k atɔ̈u Makuac, Amac Malek Biaar atɔ̈u Makuac. Na nyɔk röt ë ye köölë, ke ka Amac Mɛi yen ka cï bä ɣet gɔ̈ɔ̈k, cï lɔ Kolnyaŋ. Në ye köölë, ee ke kun piɛthda, ku wo ye Awulian, ku yeku paan Malek Biaar, ku yeku wut Padiaŋ. Ë köölë, ee kun diɛɛr wo lɔ̈ɔ̈r ë payamda, cï payamda bɛ̈n bei. Ku ke kun diɛɛr wo lɔ̈ɔ̈r amanyde Mɛi Malek. Jamda acï bï gäk arëët, ama ɣɛn acï bï jam arëët. Wä baŋ, aya ŋuɔ̈th we cï koor. Because raan ë thiŋde looi, ku looi apiɛth, ee bäl dhil kuet. Acan na ye kɔc jäl ke mit piɔ̈ɔ̈th ke thiëëk, ke ka ya thiɛɛi wään dɔŋ week. Athiɛɛi bä waar ye köölë, ku kë cï Kɔŋɔ̈ɔ̈r kɔn wëër week wäär, ku kë cï Guala kɔn wëër week ɣɔn, aya ŋuɔ̈th abï lɔ ka thiɛɛi dɔŋ week. Lɛ̈n ë cɔl ruääi, acie looi në mään ëtök. Ruääi ee mään aye kɔɔr, ku ke wëër piɛth aye kɔɔr, ku ke kedhie acuk ke yök wo wut Awulian, ku yeku paan Malek në Biaar, ku yeku paan Biaar Malek. So në ye köölë, wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Ruääikuɔ kedhie ke rɛ̈ɛ̈r ë baŋë. Na ciɛk atɔ̈ lëk yï kën jam yïn raan ruändï, ke ke dhaman ka bï dhil tɛ̈ wei. Ku ke ya ŋɔ̈ɔ̈th ke ruääikï kedhie abï dhil jam. Ruääi ke Amac, ku ruääi ke Mayen, ku ruääi ke Kɔn Yak, atɔ̈u tënë ëbën, ku ka ŋääth ke bï dhil jam. Na lɔ döŋ wei kë cï jam, ke ke kuur dhaman, ku yïn, yïn nhiaarku. Ɣɛn, an cï bï ɣet arëët, an bï kɔ̈ɔ̈c në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Ajik. Wo cï dhiën Malek acuk leec, ë jam piɛth cïn jam. Ke wo cï bï gääu, ayeku kɔɔr buk thök paan de Malek Biaar, especially paan Malek, paan Mayen. Kë bï rɔt looi mɛnë, ë wut Ayuäl, paan Yak, yen ë naar, yen ë ka bï bɛ̈n. Wut Abaŋ, ku ye gɔ̈k ëbën, Awulian, Ayual paan Yak, ku tïï ëbën, we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Kë kaar ba lueel abï kuur, ku ka bï a wɛ̈t, ama jam wën kerou. Jamdiɛ̈ ba gɔl në kaamda wën paan Malek Biaar. Kë an gɔl në kaamda paan Malek Biaar, buk jɔ bɛ̈n ënë, jɔku bɛ̈n lɔ baŋ wën paan Malek tök, ku wo ye kɔc cï kɔn aa kɔc cin rin ke Bɛ̈nydït. Kë tueŋ ba lueel, alec paan Malek Biaar, alec Mayen Malek. Thawan, thiɛɛk Mayen Malek, nyan cɔl Akɔ̈l, athiɛɛk në riääk. Na ɣɔn thiɛɛk kën riääk yic, acie thaar nɔm weŋ, ka cak rɛ̈ɛ̈r rɔt ka ke cï ŋɛɛr ku jɔɔk. Ëmënë, na ɣɔn, ke Mayen Malek, acï nyan cɔl Akɔ̈l acï bɛ̈n thiaak në ɣɔ̈k, në thaar ɣɔn, ke ɣɔ̈k ke la diëëc ke cɔŋ dït. Wär, ke wëi baai ëbën, në yeköölë, ke ala piɔ̈u yum, bï Mayen Malek, bï weŋ bï tïŋ në nyande cï kɔn cï luɔi wook. Ayï Mayen Malek, aya lueel mabruk. Kë cï ŋic looi, ë rɔt dhiɛl tënë këpiɛth. Ma ɣɔn cïn ŋic looi, acï wɔ miɛt piɔ̈ɔ̈th ɣɔn, wek acïn piɔ̈u gam yɛn ye köölë. Akënë këde kaamda, paan Malëŋ de Biaar, alɛɛc kek kedhie abï Malëŋ dït, yen ka lɔ yen wek ɣɔn. Kë abï bɛ̈n, në ëmɛn, ë ruɔnda mac në ëköölë, ke mïn gɔl ruai rou kan liu. Malec kan ke rin ke lueel wën, an, ë cɔl Col Dhiu Dhiën Aköök, an, ë muɔny paan Yap. Të ye ke cï lueel këdu thök ke aliu. But na wën, këdäŋ ya këdu, yen acï la dhiɛl piny në ëköölë ke wɛ̈ɛ̈t, yen acän bɛ̈n. Kë bä lueel ku ya baŋ, paan Malëŋ ë Biaar ka ke cä bïï wei. Cï ruääi kënë wook, ku wei paan ë Yap, ku wei cam apiɛth. Në ye köölë, ke ka bä lueel, alueel nɔŋ wedding cï kɔn looi tueŋ, cï bɔ̈ tënë ye wedding ayuk ke looi. Aɣɔn ke lueel raan, ku lueel yïn, raan cï nyandu thiaakë, alueel ke raan piɛth arëët. Ku yïn, ayök cï piɛth në raan yïn nyan. Kë bï rɔt looi kaamdun, raan cï thiëëk looi apiɛth ya raan cï raan cieŋ ala nhiëër. Kanitha ëmën ke ɣɛl thïn alɛ̈th ye, aye lueel abun ë cieŋ kööl akë ɣer, tiŋ de bɛ̈ɛ̈i ke cieŋ ala nhiëër, eeŋö ye nyuɔɔth kënë cie ɣɛɛr? Në ëmɛn, acï raan ëbɛ̈n lɔ lueel yïn, wën ë nyandu acieŋ ala nhiëër. Ku yïn cieŋ ala nhiëër. Kɔɔr bäk röt tïŋ cï raan bä lɔ ŋɛk cool rin ke Bɛ̈nydït. Wɛ̈t rin ka bï lueel ye kööl, ku ya bäny. Raan ë cööc Mayen Malek acieŋ ala nhiëër. Ku wek ya bɛ̈ɛ̈ŋ, wek cieŋ ala nhiëër. Aya ŋɔ̈ɔ̈th, alɛ̈thkun kedhie, acï bï dhil cuɔl abï thök de pïïr rin ke Bɛ̈nydït. Kë ya këpiɛth, ya kë ye wun looi, ke yï wël, ca pïïr ë wël, wïc ca pïïr ë wään thɛɛr ke cäk liu. Kë ca looi, bï cath kenë yïn, bï dï kööl ciëën. Kë bä dhiɛɛr, diäk ku kërou cäk thiaak wään thɛɛr, ku tiŋ de ëkööl diäk, ca piŋ wën ke nyan tueŋ, nyan rou, tiŋ de rou ke ye nyan Kɔŋɔɔr. Ku tiŋ de diäk, yen ka cï ya mac manë. Tiŋ duɔc agɔl guöör, ku acï jɔl a thöl thok piny. Aya luel acä la gɔl ciëën, aya lɔ ba jɔ kuany cök, kë cï döŋ ëmɛn ke ba keek Ajuɔŋ. Ka keek Ajuɔŋ, ka cï döŋ, ku jɔ ya thiɔ̈k, ku jɔ yiɛ̈n dhaŋ de tiiŋ acä bɛ lei. Yöŋ bï kënë bei, ee tiiŋ dïït wään piɔ̈n ke wät athiaar, aya ŋɔ̈ɔ̈th ke cï mat kënë tiiŋ thiin rou, ku ka ya lueel amany de nyan kai ke dhil ŋɛ̈r thïn rin ke Bɛ̈nydït. O yïn, yïn ŋöri bï thiëëk. Ke yïn, Mayen Malek, an bï thök jam. Alɛ̈thkun ë ka ka cak lueel na ɣet, yan yïn ŋiɛc piɔ̈u, ya ŋic cieŋdu. Yen ke cööt abaŋ ë köölë, acän cieŋde ca tïŋ, raan thiëëk ɣöt, yen ke raan ŋic kë looi. Na ye thiëëk ɣöt, bï ŋic kë looi. Ëmɛ cän alɛ̈thkun de ɣer kedhie, ke yïn abï la dï jɔl yï leec. Ke ya yïn naar, alan dhie cïn bï abaŋ tïŋ. Yïn abä lan jɔ bä le tïŋ, kärac cool ke wään cïn wɔ guɔ ɣet rin ke Bɛ̈nydït. Yïn abä lan jɔ le leec, na nɔŋ de yïn alan ɣɛɛr, ke jɔ dhil abaŋ. Ku yïn abaŋ, na la lan riɛɛr miɔɔr cï Mayen Malek lueel lan de col ɣet, awa lan paan yak ɣet. Ee, cï Maria na lɛ̈thkun yiic. Ku shukran. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ee Keer Thaŋ de Mayen Malek. So, yes, ee Keer Thaŋ nɔn da wäär rɔ̈ɔ̈ŋ. So, Payam, paan Akeny Ayual. Rin wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wek wun abaŋ, wek cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ku Awulian, wek cak leec rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Agut cï kamaan cï bɛ̈n abaŋ, ku kamaan cï bɛ̈n Awulian, ku thuɔɔu ke wën ë nyan kai, we cak leec. Ye raan tɔ̈u ë Unity Gate, Unity Garden, we cak ke lim rin ke Nhialic, be kööl bï piath, bï raan cath bï ke lääu wakɔ̈u agut të ber paany. Ke wɛ̈t tueŋ yen ca jɔl lɛ̈k wek kën. Acïn jam dït tök, kën kɔc jam ë tuŋ ke thok kedhie. Ee yï wël ka mac, ke ka ruɛi ke, ku ke ka kɛ̈n, ku ke Nhialic, cï ma wël lɛ̈ŋ abun ëtën, ku jɛn aa dhiëëu ke yen ë tiŋ dït de wël, ku jɛn aa apajɔ̈ɔ̈k wën, diëëk ë wël kedhie. Wek ka tɔ̈, wek kɔc rëër ë wël, ke we diëëk ë wël ë yeköölë, ee an, Dääu, dan Deŋ ë Dääu, ku Aŋiɛth, Aŋiɛth ë Deŋ ë Dääu. Wek bï kɔc atuur lun cï kɔc wën ye ke lueel ye wulɔŋ, abäk bɛ̈i awulial aya. Raan cɔl Mayen Malek, Malek në Biaar, Biaar Malek, ee thɔn. Mayen aya, ee thɔn. Panɛɛrden, ee thɔn. Wut paan Ayual, awu wut paan Diŋ, awu wut Payaath, yeŋa ɣɛɛc Awulian? Ë cɔl Awulian. Awulian ee Payaath, ku ka tɔ̈u Padiaŋ thïn, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ke yen lueel aya, ë ye cöök bï ke tɛ̈n, acie nhɔɔk ku ka cie dhuëëŋ. Ee kɔc ke ka cï ke mïthken jɔ maric, ke ka jɔ ke yiël athiɛɛi, ku jɔ ke, ë ke cï ke ɣɔn ë kɔc yoor pïu, ke ke Nhialic ëmɛn ë ke yen we jɔ yoor. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Awa baŋ, biëk röt yök cï we kuc, an ë raan thɛɛr, aŋic abaŋ thɛɛr Juba tën. Në raan cɔl Ajäŋ Biar Ajäŋ, acïn nyande kɔŋ thiaak abaŋ, ee run thɛɛr wään, 2015 au 16. Atɔ̈u abaŋ ke payam thuŋdan. Ajäŋ, ee wën Biar Ajäŋ, Ajäŋ ee piny cɔl Ajäŋ në ŋaŋ. Atɔ̈u, wek kï cï nyande de Mayen Malek bɛ lɛɛr, wek cï ke dɔc ŋic. Ku aye lɔ̈ŋ, cï man cï we ye lɔ̈ŋ të lɔ wook, ke ka bï gäm week, abï Kɔŋɔ̈ɔ̈r gäm week, abï Gɔla gäm week, abï ŋa gäm week, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi, we paan de wën, wën ë Mayola, Amac abï nɛ̈k Mayola dɛɛdɛn ë diäk, number 3, bï jɔ cɔɔl dï Mayola thii, ku Mayola dït, ku Mayola dɛ̈t, rin ke Yecu Kërtho. Amac acïn kë bï lueel, acïn kë la diu diu, ca piŋ wën ëtën. Ë dɔ̈ɔ̈r, të cieŋ ë paan ë thïn ë ke të bä la cieŋ ë, ku kë la diu diu, arëk akeek ë we baai, ë wɛ̈ɛ̈r paan acïn muk kën. Ke ye wo lueel, wo la cɔt ë cɔt, wo la diu diu, nyaai. Bɛ̈ɛ̈i këdan bä la looi ke bä la tïŋ, të nɔŋ Abajɔɔk, ke bä la tïŋ të lɔŋ Adhiëu, ke bä la tïŋ të lɔ wek, cieŋ ë kɔc kuɔ apiɛth, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Cieŋ ë keek ë cieŋ, cieŋ kɔɔr të cieŋ wook, kɔɔr të cieŋ wook mook, acieŋ Ayual ku ka cueŋ Awulian, ku acieŋ Palɛɛrden në Mayen, ku acieŋ ŋa? Ye ke cieŋ bïn ke ruɛi ke la cieŋ rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Jamdiɛ̈ kɔc tɛ̈n, kɛn ë wɛ̈t ë Nhialic. Yïn cuk muɔ̈th uncle. Akë bï rɔt looi ëmɛn, ade kɔc kɛ̈n ke gɔ̈ɔ̈r ëmën, lakin aya nhiaar bä ke gɔ̈ɔ̈r ëmën. Ye raan cɔl Malek Biar Adhiëth ke wën kënë. Wän mïth cɔl Kuɔl Biar Malek. Kuɔl Biar Malek, cïn kɔc juëc kɛn tɔ̈u tën, lakin kɛ lɔ nyïïr, tɔ̈u nyïïr kɛ. Ke we nyïïr ku Kuɔl ku tääu ke tën. Ke we cuk ke lor aya can bä ke kɔ̈ɔ̈c paan de Wɔl ë Lum Kɔ̈u. Kɔc kɔ̈k bä keek can akɔɔr bä jäl Padiaŋ, ku yan thök. Kɔc bä keek muɔ̈ɔ̈th aya. Aa kɔc ke bɔ̈ ke paan de Malek na Juɔk, Deŋ Madam, tiŋ Deŋ Malek, atɔ̈u tënë. Mɛn ya Këër Aguto, Aguto Malek. Yïn cuk loor, yïn man Malek. Ku jɔ ya kɔc juëc ke paan Malek na Ajuɔŋ ëbën, kɔc ke tɔ̈ thɛɛr tën. We cuk kek recognize, cïn raan bɛ jam në week. Agut cï wok kɔc paan Ajuɔŋ. Agut cï wok aya ke wok kɔc ke paan Biaar. Raan bɛ yiën jam ën, ya lueel ku luɛl ke raan dïïtda, ke wo ye Padiaŋ. Uncle Thuc Deŋ Ajak, yen ka kaar bï bɛ̈n, bï wɛ̈tde bɛ lueel. Athiɛɛn Nhialic pïïr. We cä ke muɔ̈ɔ̈th, ye wut Kolnyaŋ, ye wut Abaŋ, we ruɛɛiku kedhie. Ke amath Awulian, ke ruɛɛike kedhie. Kë tɔ̈u wo në ye köölë, ee kë rɔt mac në Mayen Malek. Yen awan Mayula, ee yiŋ abän ë wɛ̈tdu kɔn lueel. Yen aye lueel wë Abaŋ, Jeremy bath yen ë kuurde, Abaŋ acï rem ë bath. Wook aya, wo dhiël cɔm Padiaŋ, wo ka kor Awulianic, wo cït ke mïth ë bath. Wo cït ke mïth ë bath. Na kuën kɔc, bï kɔc mac kuɔth ë juëc ë kɔc, ke wo lɔ lɔlë number 5. Ku raan de ke looi, ke wo cie liu number 2 yic ëtɛ̈ɛ̈n. Ë këlë ka can dhiau, acie dhiau. Ke kë ba lɛ̈k yïn, yïn de ka ku yïn cï reendu ka ca yök. Yïn cï dït aca yök Kolnyaŋ Guala. Acie wën acï thiëëk thïn. Yïn cï dït aca lɔ yök Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Acie wën acï thiëëk thïn. Raan acï rɔt kuai në ɣöön dït. Lakin kë kën yök, yen aba jɔ lɛ̈k yï. Kë kën yök ade kë ye lueel wën ade kë ku mir. Yïn kën kë ku mir ka kën yök, ku ye kï kë jɔ yök. Ke ya lɔ lueel aye kï kë jɔ yök, adeŋ ë bɛ̈ny ke piŋ Awulian ëbën tënë. Ee nyan Padiaŋ ë ke dhiëëth. Ade bɛ̈ny ke piŋ ë Tuic ëbën, ee nyan Padiaŋ ë ke dhiëëth. Ëmɛn ë ŋoot tïŋ ke yï ke lɔ yï, ayïn ë kuc Padiaŋ. Ke Padiaŋ ka gëër thok ë juëc. Padiaŋ ka gëër thok ë juëc, ë Mabiöör Deŋ Ayuɔ̈ɔ̈m, ë wën ë nyan Padiaŋ. Ye ke të gëër thïn, aye kɔŋ adhiëëth ke ye raan gäk, ku bï ben jɔ tuɔm thïn. Apaan abï Ayuɔ̈ɔ̈m aŋiɛc ka piɛth, ee ŋɛk raan gäk Awulian, ku ka dhiëëth Padiaŋ. Agut paan ë yaŋ de Dut Patem, ee raan gäk, ku ka dhiëëth Padiaŋ. Ee paan Ajaŋ na Tim, ee raan gäk, ku ka dhiëëth Padiaŋ. Aya lueel ayïn, yïn bï raan gäk, aba ba dhiëëth Padiaŋ tënë, ku ka bï ya bɛ̈ny ëbën. Ala yï koor ke ka bï jɔŋ gɔl ë Biɔɔr yiic ëtɛ̈ɛ̈n, ke cï kɔn ba ya wundït, ku ye bɛ̈ny, rin ke Bɛ̈nydït. Ayïn, yï cï bï ba dhiau abaŋ ëtɛ̈n. Ayeku cɔl anya yen ke lɔ dhiëth arëët, ku jɔku liec tɔ̈u tëdan, rin ke Bɛ̈nydït. Aya lueel ëlë, ɣöö cïn ka mac thiaak. Ɣɔn cïn ka mac thiaak, agut tën këde köölë, abï lieth dhuk thïn, abï lieth dhuk abaŋ. Ayok ë cool, aya lueel ëlë wek diëër ke wën, ruöön ke bɛ̈n ke kakë. Ruöön ke bɛ̈n ke kakë, ë ɣöö cït ka mac thiaak ë ayuɔɔk kën ke we thiaak. Ku ke ruöön ë ka bï ke ka juëc ka mac, acie man week. Ade kë looi ye köölë, aya yök ë kënë luɔi week, ku ke kakë ruöön, bïk lueel wa ye tiŋ cï jɔ piath, yen jɔ luɔi ke kakë. Aluɔi ke ke kë piɛthun wedhie. Agut mïthkun abï ka wär ë kë raan mac, abï ke ba looi, abï ba looi ke. Rin ke Bɛ̈nydït, we cï guɔ yum, we cï guɔ yum, aca piŋ wën ke lueel apaan ë wën ëbën acï piööc. Ku ka cï piööc adɛ̈ acï lɛɛr. Acï kë cï piööc acï lɛɛr, ka cï mac lɛɛr. Amɛn yïn amac në we wën ke le we, yak jɔ woi. Yak jɔ woi mɛn de we cïn mïth. Ayïn amac ye ka paan ë wën, ye ke tïŋ. Ku wën abï ka ke thuɔɔu kek abï ke ya tïŋ. Ku jam röt abiɔ̈ɔ̈k ye ŋa paan yï ŋɛk kuɔi tïŋ. We wën jɔl abiɔ̈ɔ̈k wɛ̈ɛ̈r rin ke Bɛ̈nydït. Na le ke we be tɛɛm wei, agut tëë yï we wethii yïn, awal, ku le we cie ŋiɛc nhiaak piɛth, ke wo ë raan dɛɛk ë dɔm paan piɛth cï we loor apiɛth. We buk ke wɛn cieŋ ë paan Malek bï aa yen bɔ̈ we buk kɔŋ ŋic, ku wo bï raan ke athiaan lueel akara bɔ̈ ba lɔ paan, ku raan ke cïn wën cï döŋ wei. Wo cie bɛ ba dɔc cath rin ke Nhialic, ba ye yïn wut, yïn wut Abaŋ, ku yïn wut Guala, ku ye Kolnyaŋ, ke piɛth ye ruöönë ë nyaanë, aliu wek ke we thïn, aja lɛ̈k yïn man yïn awal. Nyan ke nyan Ayuën. Nyan, ee nyan Awulial Wadiaŋ. Ku pälɛɛrden ë Mayen ë ka wën ca piŋ ka Awulial. Ee nyan ka ca pïïr looi. Ee pïïr en aca looi yen. Ala bï ba ya jam lɔ ke Bor Aliɔŋ, aliu acï cin Bor Aliɔŋ. Raan bï ba jam ku lueel, ye atuny ë tuny ni yic, acï cin yï liɛɛr ë tuny. Ee pïïr nɔŋ ni ke ya ye nyuak, ku raan de raan cïn pïïr ke ka bï këde lɔ looi, ë rin ke Bɛ̈nydït. An raan cɔl Thuny de Deŋ de Ajak. Wadiaŋ. Kënë ya, aca piŋ aya. Wo ka ya, ayeku nhiaar wo lɔ wuɔɔr dït yic. Wo lɔ wuɔɔr dït yic, ke wo kor, wo lɔ lim ke kɔc dït, aya wën ë nyan kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r. Aya dɛ̈t, akën ke malë, rin ke Bɛ̈nydït. An cï kë tɔ̈ piŋ wën aya, an cï pïïu lɔ ca piŋ, ke cï apalɛɛrden kë tɔ̈. Ke palɛɛrden ë wën, ku ke Judith. Wo ku mɛn wo Padiaŋ, wo lɔ gɔ̈ɔ̈k kɔ̈u. Wo lɔ gɔ̈ɔ̈k, awo cï cin ke lɛɛt kë ka buk ke wan, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen Sultan, Thuny Deŋ Ajak. Ɛn, man thɛi, an cï wut Abaŋ, wek kɔc Kolnyaŋ payam, acak muɔ̈ɔ̈th Awulian, wek kɔc ke Pawuɔi payam, acak muɔ̈ɔ̈th, ɛn ke Thɔn Malual Atem de Biaar, youth leader Awulian. Ɛn, an bï kadiäk aba ke lueel, wël apiɛth. I remember very well, ɣɔn tɔ̈ Sudan, Khartoum, weddings ayeke looi abï piny run, bï cï raan teem awei. Can paan të ye karba, kë lɛn yïn rëër, kɔc bä nin ŋic lɔ të thiöör, pa yen päl kɔc ca kɔc a jam bï kɔc piɛth ku bï ke lëu wël ke wɛ̈tde. Kë tueŋ, Ee wut Abaŋ aca leec në decision cï ke tak, bï raan cɔl wël Mayola, bï rɔt jɔt ku le paande tui, ku le tɔŋ amac, mac në Mayen. Kënë acï wo leec ke we wut, ku wo cï wël acuk leec. Thiëëk, ee kërë wadë, can ee kɔ̈ɔ̈c. Ee kërë maŋeny, raan ŋɛɛny piɔ̈u, ë ŋe lëu. Ku jɔ yï riɛl, raan cï lɔ bï ɣet diäk ke diäk, raan kënë ë mathɔn, lë bï leec. Yen, wun cɔl Abaŋ, ee wun ril, ku ke ke lëu. Yïn amac, yïn cï lɔ paan ril ë kɔc. Ɛn personally, raan ë cɔl Philip Lual Mayola, lë bï rɔt jɔt ëtɛ̈ɛ̈n. Philip Lual Mayola ë my colleague. Wok lɔ high school ë 2000, ku thökku 2003 të wën ë yen. Raanë ë raan ril, awan aca bɛ piŋ wën ë raan ril, ya raan ë riɛl ke ye lueel. Yïn wël, yïn ril. Can aca lui qualify, ba ya captain ëmɛn thëi. Ke yïn ril. Aca piŋ wën ë tɔŋ Can Mayola, aca bï cɔɔl wën, ja lueel ye wän nu Can Mayola gak Bor. Go lueel ke wän ma, go lueel yen dït yïn, go lueel ke number 2 yakɔ̈u. Go lueel mabruk. Wël ril piɔ̈ɔ̈th. Yen thiëŋda mac akën an bɛ̈n thïn. Ku këdï can bɛ̈n, an akën lɔ bääny yic. Raan ë muk bääny, Garaŋ Alen ë gäk. Ku report ca yök, wään looi yen is that ë nyan töŋ de nyïïk Princess ke Pawuɔi, cï thiaak to the best. Ku ka thiɛɛu wun koor. Ee kënë acan we leec ke we Abaŋ, awe Abaŋ ëbën community. Yen ke luɔi kënë, yak wuɔ̈r dït. Ku rilkë, ku ŋenyke yakë dït yiic, ke we bï kɔc ril abä ke la com piɔ̈mdun. Can Kɔŋɔ̈ɔ̈r acakë tïŋ ŋenyke, cä bɛ lëu ë. Wo William, ai wuɔ̈r ril, acï raan alɔ thïn, ë ka bï la caal. Kë ya bï bɛ̈n tɔŋ couples. Yïn wël, ŋa ë luc rin ke wël thïn? Wël acï luc rinke, cï tiŋ tueŋ bɛ̈i ë Kolnyaŋ, bï tiŋ rou ë Kɔŋɔ̈ɔ̈r payam, acï bɛ lɔ Pawuɔi payam ëköölë. Yen kë jɔ kɔɔc ë wël ku jɔ juëc ke wël ke cieŋ, yen abï kɔc ke lëu, cï man rinku. Ke abï bɛ̈n tɔŋ amac, yen amac acï piööc cï man cï wun cï wunda ye lueel ëbɛ̈n, ku ŋiɛc. Public health yen acï kueen, ee diktor. Yen yïn amac, tïŋ kërë wäl cök apiɛth, ku cɔl rɔt diktor ë wël ëdë, ba kɔc ke bä ke cieŋ. Bä ke cieŋ ë wël, wël piɛth ke baai, kënë, nhiaarku ke bä looi. Can baai, ee jadid tɔŋ yïn. Kɔc ŋic en, ee tiŋ tueŋ, ku tiŋ ë rou. Ku yïn kë yïn number 3, yïn jadid. Yïn abï piŋ arëët ëkööl yïn ajiëëmë. Akënë, cɔl rɔt ë diktor de cieŋ, eeŋa bï paan Mayola, eeŋa bï ke cieŋ apiɛth. Ku piɔ̈nda, yeŋa yïn ku yïn man thëi, wodhie cï man cï wo bɛ̈n, nhiaarku bä cieŋ ke ye ambassador de paan de Pawuɔi, ku ya Awulian, paan Bor. Bä ke ŋic la cieŋ apiɛth, yeŋa bï wook, yeŋa bï nyïïr ë kɔckun tɔ̈ wïc kou, yeŋa bï ke aa la diëëc. Ba wël thëi, nyïïrkë, aa nyïïr cï rɔt mac, aye piööc, theerden atɔ̈u cï kë raan mac, ka bï raan yak de kɔn ŋic athem apiɛth, ku jɛ bï bɛ̈n. Akën atɔ̈u ya. Finally, ya bï thök, an cï MC aca leec, ku wook nyin cababic, acï dhiëëu ŋic lueel apiɛth wën, köölë, ee kööl ë luui wo celebration dan de payam. Ee kënë, acï rɔm piny ke thiëŋda mac, ku nhiaarku. Cuk lueel ë wään, kɛn thiëŋ Abaŋ, acuk tɔ̈u. Abaŋ ë wut, ku Awulian ë wut. Wook, abuk ke looi ëbën. Aye röt bï thöl ëbën, Awulian acï bɛ̈n ëtënë wën, ku acï bï ruai. Arömda, ke wo cabap, acuk bɛ̈i man thëi. Mïth bï kë lɔ dhiëëth, aye mïth bï juëc cïmën ë Pawuɔi payam. Ana lɔ mɛnh wun tueŋ cam ya yïn, yïn wën, abï ya Mayola, ku ye cɔl Mayola röt Pawuɔi. Ee kënë ye jɔ tääu wei nickname de. Can wo cï diɛɛr arëët ëköölë. Ee Mayola tuc guɔ̈p, Mayola ŋɛɛny, Mayola de cieŋ, abï dhiëëth, ku abï amac abï la dhiëëth. Ku ɛn, aya lueel ë kanitha, wek kɛ̈n ke muɔ̈th wën, jakï lɔ̈ŋ wo, wo thiɔ̈k wo wut, wo gup pial, läŋkë amac, ku amac ayïn mïthke, apɔ̈k cök raan ëbën, diäär, ku ruu, ku jal raan ëbën ku kanitha. Ku ɛn abï kɔc tɛ̈ rin ë Bɛ̈nydït. Wo bï bɛ̈n thök, acan yen ala jäl lëku gam jam ke cï raan bɛ jam saidan. Kë bï rɔt looi mɛn, acïn kë thök ëbën ke cïn diɔ̈ɔ̈r. Amac abï gam ë diäär aya. So ya lueel wek märkuɔ, wek cak yiën nyin tök. Ku kɔc ke rou ka ye döŋ, kɔc ka tɔ̈u wun cak thïn. Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Acï Nhialic paan nhial aca be leec, col cï en col kënë wɔɔk, agut cï thaar. Ɛn, acï thöny abun, aca mɔ̈ɔ̈th në rin ke Bɛ̈nydït. Ɛn cï paan nyandï, nyandï en amac në yeköölë, kënë wël Mayola, wek ca ke loor rin ke Nhialic. Miɛt piɔ̈u arëët, yak wut Gɔ̈k, ku yak Abaŋ, ku ye wut Kolnyaŋ, wek ca ke mɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn cï paandiɛ̈n Awulian, ku ye wut Aŋääc në yeköölë, cï bɛ̈n ë thiëëk ë tënë, ku ye wut Padiaŋ, ke dhil nhiɛɛm wo, wek ca ke loor në rin ke Bɛ̈nydït. Acïn bɛ̈n ba bɛ̈n lueel tënë, yïn nyandiɛ̈n amac, an mit piɔ̈u arëët, tiiŋ cï rɔt diɛɛr, ku raan ba leec arëët, ee man Mayola dït. Man Mayola dït, yïn ca mɔ̈ɔ̈th në rin ke Nhialic. Wek diäk ke wël, Nhialic kenë week. Kë an piɔ̈u miɛt, raan ë monyde ka ye lony ke ye jör. Ë kën röör bɛ̈n bɛ lɔ pɔ̈l ke moc cï dhiɔp, ë kɔc bɛ̈n ayen mickila. Ayï yïn adhiëëu, yïn ca leec arëët. Na ca monydu ku ca pɔ̈l, ke ya biääk de cieŋdu, ku ke ya biääk de piath ë mïthku. Monydu abï mïth dhiëëth ë diäär kedhie, ku abï ke thiaak ke mïth ke ke ye ril. Yï cï bï aa kɔɔr kɔɔrden, yï bï aa tɔ̈ ke yï thöŋ wën keek, ke ye mamaden. Kënë alɛɛc ɛn Nhialic, ku acan ë leec ayadäŋ, can ca ye kë cït kënë ca taak. Raan kën monyde kɔn ca thiëk, acie awänydu wok tɔ̈ wäär rökï. Ɛn ade raan tɔ̈u ke kën monyde dɔc ca thiëk, ë ye thaar awäänë, ke wok tɔ̈ rökï. Ayïn raan ë lëk, bï bï lueel man ade ke yen ca we bɛ̈n calic. Alë diäär thii, diäär thii. Raan ë mɛɛnde, mɛɛn ë monyde dɔc ca dhiëëth kë ye ril. Ayï bɛ̈n jam, ayï bɛ̈n nhiam. Ku aye moc ë piɔ̈u tɔ̈u ke juai piɔ̈u. Acïn këduɔ̈n mïthku bɛ̈n be gɔ̈c, cï man ë Mayola dït, cïn kë bï luɔi daam ye diäk yiic. Ee yen ë wël ŋa bï diäk ke dhiëëth ke diäk ku cï thaar ben dhiɔp. Ee kënë ayen ë meth tɔ̈ ke laam ɛn dïïtdu yïn raan. So ɛn, acïn dït ba la yïn nyandiɛ̈, nyandiɛ̈n amac. Kɔn mabruk, Nhialic kenë yïn. Ɛn rɔt yök ë raan cï kɔɔr thieei në ye thaar rök ku mɛny ë Malek. Aa kɔc nhiam ɛn keek, ku ɛn cï tiŋ cɔl kɔ̈ɔ̈t, lɛɛc arëët ku nhiaar, ku cï manë, tëdäŋ ë kën dɔc bɛ̈n wën, këde kɔ̈k ke nyɔŋ ɛn, nïn kɔc piny acä cieŋ piath ku rɛɛc. Ɛn ë deŋ rɛɛc ba lɔŋda, ku aca bɛ̈n yuɔl piny wën, ku luɛl ɛn lɔ ye pian yiic. Ee ku duŋ acä ca bä gɔ̈t. Nhialic kenë yïn, ku dɛŋ abï bɛ̈n ke piɛth. Wut ayï nïn tiit, Ku na tiɛɛt nyin ë wurdu, ka de raan yïn ye këpiɛth. Na de raan ye kërac, ke yïn raan ë bɛ rot në ye köölë. Ba raan mɛn kuc bɛ raan ye këpiɛth, ke ku piɛthdu abɔ̈ ya dɛ̈t. Ɛn cï ke ɣet tueŋ arëët, yïn ca leec arëët yïn Deŋ Malek. Ku mɔ̈ɔ̈th bä bɛ̈n lueel tënë, wël cä ke lueel, aye wël ke diöör wut Awulian. Diöör wut Awulian amit piɔ̈u. Ku anhiaar ë tïŋ ëbën, aku cï bɛ̈n ë jɔ kuɔl kë tɔ̈u en thïn, anhiaar ë tïŋ acï bɛ̈n ë këlɔ në ka cï deer. Ku ɣɛɛr ɛn aliu këlɔ loi ë thiëëk, ku na wään ye këdië, ka ye raan ë na cie këdië aŋuɛ̈n alɔ̈ny yic. Nhialic kënë week, wïn awaŋ Deŋ Aguer, yïn cï dhil luɔi cä ciëër, ku yïn cï dhil luɔi cä kuany cök. Week wedhie, ku cï man a jaŋ a wɔ madec, we cä ke mɔ̈ɔ̈th ku yäär bɛ̈ɛ̈i, ku yen ŋäär Padiaŋ, ke diöör wut Awulian, diöör Padiaŋ tɔ̈ në yenɔm. Ɛn acïn dït ba lɔ. Wek paan nyaandië, amac kakë, nyïc cakë jɔt ë run wek gɔ̈k. Ë ya tïŋ, wek mit guur. Ɛn raan töŋ cï nyala gɔ̈k ëtënë, Guala. Na de thïn cï looi run wään, tiëŋ wun Kuur Ŋɔɔk. Thɔn Kuur, Kuur Macɔ̈ɔ̈t, ë nyaandië ka thiɛɛk. Ɛn kääc ëtënë ke ye dhiɔp aya dɛ̈k, ku wek cakë leec. Ee yen, ɛn cɔl Teresa Duɔ̈ɔ̈m Awuɔl, ɛn a Juɔ̈ŋ, ɛn a Kuac, Kuac ë thiaak Awulian, paan Juac, man Mabiöör Deŋ Kueer. Ee yen, man Mabiöör cuk leec, ke wok bɛ̈n Awulian, bɛ̈ny Aguën Aɣɔɔ tɔ̈ tën, and is representing the community, cɔl Biaar Aliu. Yen bɛ̈ny, yïn bï we yiëk recognition bäth, ku yïn cï bï jam. Raan bï bɛ̈n ëmɛn, ee Sultan, ëmɛn yen tɔ̈u nyin Manyɔk Deŋ yic. Can Manyɔk Deŋ aluel bï bɛ̈n wën, ka cï guɔ̈p bɛ dɛɛŋ tuany ëmɛn. Ee Sultan Gäräŋ Aguën, yen ka bï bɛ̈n bï wɛ̈t Awulian bɛ lueel, ku bï la dhuk dhiën, buk jɔ gam. Yen, athiɛɛi Nhialic pïïr. Aye kööl wek kɔc kuɔ, wek ca kek leec rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït. Ɛn cɔl Gäräŋ Aguën Ajak. Ɛn mony Awulian. Aye köölë, ke Nhialic aye leec. Wun wɔ rec kedhie, ke wek ca kek leec, wun kɔc ke Nhialic. Ke yen thiëëk guɛ̈ɛ̈r, ë ya jiëëm bï raan bɛ jam, ke bä nyan wɛɛi, ku jɔl a raan thiëk, ke ka ye ke kɔɔr ë jamic man thɛi. Ayïn ë mac aa käk cieŋ ke ka ye ke bɛ lueel. Ka ye kɔc keek aa käŋ ke diäk. Ka ke diäk, ye raan thiak, ku ye raan tɔ̈ piny kï cï thiak, wala cï thiak wun thɛɛr, ka käŋ ke diäk aa kɔc keek. Ee raan cï wɛ̈t ë raan piŋ. Aba wɛ̈tdu lueel ku cï piŋ, ke wek kɛ̈ɛ̈k. Ee raan kuc yäny raan, ee raan kuc piɔ̈ndu, të yïn ka ku luɔi thïn. Ka ke diäk, ke ka ye baai kɛ̈ɛ̈k, ku ka ye baai acieŋ, cïn ke piŋ. Acï tɔŋ rɔt jɔt, ke raan aye naŋ nɔm. Aye miäk bɛ tɔŋ rɔt jɔt nɔm moc, ke tik abɛ nɔm kɔt, ke paan kën acieŋ. Ku na ye raan en wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r, ku tïŋ të wën yen kɔɔr piɔ̈n ë raan, ke kɔc ka räm. Ke kɔc ka räm. Ayïn amac kën ke diäk ke kac kaku. Ë ba piɔ̈n monydu ba ŋiɛc, cän yïn lɔ ŋic, ke diäk tɔ̈. Ku yen ë tik, ɛn am ë can ë wën ë nimre dhïc. Ku yam kï jam. Acïn kë wɛ̈ɛ̈r ya raan tueŋ, ku acïn kë wɛ̈ɛ̈r ya raan ciëën. Wo cieŋ lon tök yen ka loiku. Raan cɔl unity, ye cɔl mat. Acïn kë we bak yic cï we mat. Raan ŋɛk naŋ piɔ̈nde, nɔŋ ŋɛk piɔ̈nde ke luɔidun acï cath. Ayïn wën kë ca looi, ee cum ë ka kɔɔr acän bï Nhialicdu, bï tumdu bï thok lɔ. Acï päl yïn wut Awulian, aye lueel luɔidu, abï Nhialic abï yiën yïn. Bï ke kɔɔr piɔ̈ndu ba yök. Aye lueel raan, kë ye ŋic looi, yen ke ye cam. Ëmën luɔi ba looi apiɛth, yen ka ye cam acan ba luɔidu ba kuany cök. Acïn raan piɛth, raan ë leec, ë raan ë këde. Man cie kɔc tɔ̈u tënë ëköölë, ë cak akuc cak ŋic looi. Ku na cï ke kuöc looi wään, ke cïn raan duɔ̈n jam ke yïn, ë lueel raan acïn ke ye lëu. Raan acïn ke ye lëu, acïn ke lëu kony. Man en ka ku cia tam nhial kööl, lueel an thiëk, ka cïn raan thiëc. Ë lueel ke raan kaŋ thör. Yen käny, en raan ye ŋic miɛt thok. Ku en raan käny bɛ̈ɛ̈i käke yiic. Yen aye thur ŋic tïŋ apiɛth, ke thiëëk akääc math. Ku na ye thur kuöc tïŋ, ke thiëëk athiɔ̈k. Anɛŋ ye thiëëc ku buk yiën yen. Aye nhial kööl nɛŋ ba thiëëc ku yiën yen, ke thiëëk acɔl rɔt ciëën. Alueel raan cɔl Deŋ, ke ye thunda. Lueel na kɔɔr thiëëk ë thiɔ̈k. Alueel kë ye awuyen, dek kë thiëëc yïn. Ku na kɔɔr bï thiëëk, bï kɔc cuɔl ciëën agut wɛ̈t ke ken nyak, kë ye wɛ̈t ë piny. Yen acï wɛ̈tde acï bɛ a luɔi cï të yen ë luɔi thïn. Ëmɛn ë thiëŋ akël apiny agut en cie man. Ë alueel ke wek kɔc kuɔ yïn wut Abaŋ. Yïn riɛndun acï wän muɔ̈thëdun acï looi. Ka cï we kueer tën. Ku yïn riɛnda nɔm mac, acï rɔt teet, ka cï lueel yïn thiëc ë. Yïn ka jiɛɛm ë mathɛi. Aya lueel ke Nhialic ŋa buk cɔl röt. Bï këriëëc ëbën bï piath. Agut cï miäk bï raan bɛ luui, ke lueel adɛ ŋaŋ tik bɛ̈r, ai kɔc ke röt piŋ. Yen aye jɔ thiëëk agut bï tiŋ de piɔ̈nde arɔp jɔ yɔ̈ɔ̈k kën. Ku na ca yöök tueŋ tën, ke lɔ yɔŋ bɛ thiaak. Lakin ke thiaak ke ba nɛŋ kɔcku. Raan dɛ̈t wei yï man anëŋ dhiën ke ɣɔ̈k ka thiëëk. Ku na lɔ bäny bɛ̈n ke ɣɔ̈k acuk kɔc. Yïn bï wël ruɔth dhiën duɔ̈n ɣɔ̈k. Ayak lueel lëu wään ke wek gam. Aye lueel, anyiin kuɔ. Wo tï anyiin ke dhoŋuan, wo dhuëëŋ töŋ cï dhuëëŋ. Alueel kënë yen ke ya yï riɛnda wok gɔ̈k. Wok thiic ku na thɔ̈k dhuëëŋ tök, ke yom abï döŋ. Të jɛn rɔt tuɛɛr piny adhuëëŋ töŋ yen bï döŋ. Ku anyiin ke dhoŋuan abï tök thou, ku bɛ̈ɛ̈r abï döŋ. Ee kënë yen ke wec athiëk arëët wek gam. Ee bï Nhialic lɔŋ jɔt, bï Nhialic bï lɔŋ bï cop. Man aya lueel ë luɔi cï wo rëër door ke runkë, wo wec röt piëëc. Wec thiëëk man wec dɛŋ diäär. Wään acïn kɔc juëc ke thiëëk wec yic. Ku man acak dɔm thok ke cie akuat. Aya lueel ë, mi ëköölë, ka mac, ku payamda, ku yïn wut, aya lueel cak piny rɔm. Ee këpiɛthdun tën, ku ee këpiɛth atɛ̈k. Aya lueel Nhialic yen abuk jɔ cɔl röt. Bï Nhialic bï we tɛk në ɣän bï wok lɔ thïn mathɛi. Ku bï riɛn raan, yïn amac ye wɛ̈ɛ̈r monydu piŋ. Moc aye muɔɔk piɛth, yen aye ka kɔ̈k kɛn bɛ̈i. Alɔ mïth bɛ̈i ku cie mïth than, ka cï moc acï bï miäk köl. Le yï mïth bɛ̈i ku cï tik ku cï than, wek kɔc than, aa miäk köl ka cä bï. Ku na cä yï luɔi të ye raan tïŋ kënë të cï lɔ thïn, ke mïth aleer paandu. Mïth aleer paandu. Aya lueel ë jamda acïn bɛ lɔ thïn. Ku jakï wɛ̈ɛ̈r nyaai wek diäär, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r tɔ̈ rɔɔk, wɛ̈ɛ̈r cï kɔc teem ke jöt. Ënë ba lueel. Wɛ̈ɛ̈r thiin cï turut bɛ̈i, aye kɔɔr ben kɔc bɛ̈n dï, ben kɔc bɛ̈n nɔm. Wɛ̈ɛ̈r cɔl Riko ku Marka. Aye lueel kawac, yïn yï rɛɛc cin. Ku yen rɛɛc cin, yen kɔc akääc abac, kɔc kɔ̈k aa la thɔ̈r ëtëmɛn ke cï luny. Yen acï diäär, diäär acï dhiëth, ku röör acï dhiëth. Ë la wek kɔc kuɔ tiɔmë, athär wä cäm yic nɛn kɔc. Na nɔŋ cï cak apiɛth, ka ye waan. That's my wife. Nɛn kë cï cak apiɛth, ka ye nyaai, cän kɔc kuɔ aa thok. Kɔc kuɔ acï ɣär käŋ nɔ̈k, kɔc kuɔ acï ke juëc, acï ke nyaai. Mana buk röt aa tïŋ, ku buk luɔide ca cath. Ɛn acï bɛ̈ɛ̈r, ɛn abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ayïn cuk leec Sultan, wël piɛth ca kek lueel. Wok cï panɛn ake cuk acɔɔk, lakin aca tïŋ ke wek panɛn ku wau den aliu ë kööl tɛ̈r cïk dhaar. So an, am ŋɔr yɔl atueŋ acïn panɛn ba cɔɔl, ɛn buk jɔ diɛr cïn ë jiël kɛn jɛ tɛ̈n ku jɔ mac ë liu. Në thaar ke wun nya, Mayen Maleŋ Biaar, yen ka bï dɛn wɛ̈t thiin bï bɛ lueel, ke kë rɔt kɔn jɔt, ke wun nya Deŋ Mamɛth, madhɛ tɔ̈u cï Amuɔl kaam cï Deŋ. Yïn Amuɔl, yïn cuku honored, lakin yïn cï bɛ jam. Mɛn nyin ke nyin Mayen. Thok yïn ë gum akuac, tɔŋ nun, dhiac, ba rɔt bä wɛ̈t tök bɛ lueel. Yïn määth wä Bor. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Rin ke, rin cɔl Mayen Maleŋ Biaar. Këdäŋ na ma jɔ looi atɔ̈ Mathɛ̈ipa. Cï ŋuɛl ba la daai ë nhial të cïn ya ruɔ̈n tak adïn kërë. Ku ɣɛn cï bɛ ruɔ̈n aya de nïn ke diäk ke ya cï tuany jɔ jäl. Kënë rɛ̈u wën ë bä lueel, wek ke wëi wut Awulian, ku paan ë Yak Pathöördït, Padiaŋ, paan de Tuïc, ke cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Aguur, ke cak muɔ̈ɔ̈th aya. Abaŋ man nyandï, ku Kolnyaŋ, ku baai Bor ëbën, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r ë week tëde ɣɛn cï a thiɔ̈k ë week, ke we cak muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Ë thëndan jɔk looi ëköölë, ee kë bï wo röt jɔk bɛ̈n ŋic wedhie. Ee buk röt bɛ̈n ŋic wedhie, ku bï kë cuk looi ke wo yï Padiaŋ wä baŋ, ku paan ë Yak, buk bɛ̈n jɔ lëu Tuïc, ku buk bɛ̈n jɔ lëu Bor. Ku amac, aca gam abaŋ. Man cän gam abaŋ, ë bï Tuïc bɛ̈n jɔ ya cän wɛ̈t ca lueel ë ye kuur, ku luɛɛl amac yïn Tuïc, ku yïn Awulian, ku yïn Padiaŋ, amac aca gam abaŋ. Abaŋ aya de, ë ke Kolnyaŋ, ku Juɔ̈r Gɔ̈k ëbën, ku Bor ëbën, abï bɛ̈n jɔ piŋ ë kuur aya, man adï ka mac acï lɔ gɔ̈ɔ̈r, ku raan cɔl Wïl Mayëlɔ acï nyan de Awulian thiaak, nyan raan cɔl Mayen Maleŋ Biaar. Kë cï döŋ buk jɔ looi ë kam yic, ee kë cɔl riëëu cieŋ bï kɔc röt riëëu. Ɣɔ̈k acak alööm, ku thiëŋda acï liny wën, ka cï liny raan bï jam ye wɛ̈ɛ̈r ka cï kuëër lɛ̈k raan ɣɔn thiëëk. Thiëŋ Deŋ wën cï ke kuöc lueel thïn, ë ke Deŋ ater ë döŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Ku kënë aa thök ɣöm, ku thök wëu, ku thök wël piɛth, ku thök kɔc guur, acïn raan de ke lueel raan guɔ̈p. Go wook ke woi kɔc ëbɛ̈n ë yeköölë, ku woi Awulial, woi ke kuɔ buk lëk, buk kuɔ mac, buk thiɛɛi paande. Ku Awulial aa kɔc nyïïk ke thiëëi ëbɛ̈n ë yic ë Barkadhal. Bɛ̈n ë yic ë Barkadhal, ë ka mɛ̈r nyïïk Awulial, ku lueel Awulial, acïn mony bï thou abuk tɛ̈ɛ̈m ëbɛ̈n. Gɔl akï buk duk wɛ̈ɛ̈r. Abɔ̈ kɔc wël dɛ̈t ka juɔɔŋ bïk döm thïn, ku tïm kɔc. Wël wëi gokï thok thök, yen ka cï nyïïn bɛ la rou, ku na wëi juëc ë dï cï thok thïn bï nyan. Kööl ë ka thiëëc Awulian nyïïn ka yïn raan cï nyan Awulian athiaak duöl piɔ̈u diɛɛr, abï luɔi. Abï luɔi kë bï looi ecin. Ku abï luɔi kë bï dhiëëth, ku abï luɔi wɛ̈ɛ̈r bï lueel. Ku wek ke woi wut Awulian, acïn të dït bä lɔ thïn. Amac, yen ke ka cuk gam awëër thii ka Awulian ëbën, mony nyandun kɔɔr ë ajak ë ya winy thok acï bɛ ya këdï kɔc cä thöl wek aya ke thiic cï cääric, amac aca gam yen. Ke we ye juöör gɔ̈k aya dɛ, ku yak aba, ajak ya bä ya winy thok wäär raan tïï ke cie yen ë wun amac, ke ka bä jɔ, aba jɔ kuc bä ya jɔ ba ye bä liu bä ŋa, can kɔɔr bï liɛp ɛn aa liu arëët. Ë raan tïï ke cä tïŋ bä wun we yic wa ba. O kɔɔr bï liɛp ɛn aa liu, amɛn du ya winy thok, ku wël dï kï ke käkë. Wën ë yen dï kï ke dï de. Ku na man de ka ka tɔ̈ akën. Ku ya kakï, wɛ̈t ë kɔc kɔ̈k cï bï ma ye thiëëc. Mal amac kï kënë, ma bï amoor, tïŋ bï yïn kï kënë, yen ka ye aŋ bol. O wok aa paan de Biɔl Malik të wut tëde. Ana jɔ wok bɛ baai ka juur bɛ lueel akï ku tïŋ, abï jɔ ya kï cök cï raan bol nɔm pei. Ku ɣɛn abï kɔc ë tënë rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït adï. My MC, yïn bï thiɔ̈u wën ë ɣɛn, acän ɣɛn cï thök. Kë bï rɔt jɔ looi mɛnë, ë raan bï wɛ̈t a jɔ cuar wïïr. Acän wo röt mai, wo dhian. Wun cɔl Padiaŋ ade raan mac cin. Ku raan abäk ŋiɛc apiɛth aya wek gäk. Ye raan mac wok ë raan cɔl Mabiöör, Mabiöör Biɛr Ajäŋ. So yïn Peter, yïn bï bɛ̈n ba wɛ̈t a jɔ guur ku ba mic ba yiɛn, Abaŋ. Ee yen ka leec, yïn MC, wek kɔc ke DJ. Këde rou, wek wut Abaŋ, wek cä ke loor, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th, ë rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Kolnyaŋ Payam, jɔ ruɛɛike, wek cä ke loor aya, Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee rin cä ka wën cä ke piŋ. Ɛn cɔl Peter Mabiöör Biaar. Ɛn mony Awulian Padiaŋ. Yɛn ke bɛ̈nyden ke Padiaŋ, në ye thɛɛr atɔ̈u ɛn thïn. Kë rou, kënë jamdiɛn rou, we wut Abaŋ, we kɔc Kolnyaŋ. Thaau ɣɔn gɛm wɔ mac, wel wo thiëŋde, ɛn cï kɔŋ jam. Ku në köölë, ya cï bɛ jam. Acï käk ke thöŋ can nyan wään määth thɔn, acä ke lɛ̈k yen. Yen ke cɔɔk paan nyan wään määth, acan wɛ̈tde aca lɛ̈k keek. Na ye raan ë liu, ke ka lëu ba dhiac ke bɛ̈ɛ̈ric. Ke bäk nyic we wut Abaŋ, kënë wut Awulian, kënë ruëëike. Ku Awulian ëbɛ̈n, në tuŋ ke thook atɔ̈. Arɛ̈ɛ̈r man wakɔ̈u, ku kë cï rɛ̈ɛ̈r, athiɛɛi mɛnhden ka kɔɔr bï ke gäm week. Amɛn Nhialic na Awulian ë yiën kënë, can acïn raan liu ke dhiɛl ka Awulian ë thook. Wec ë dɛn käŋ ke rou në ëköölë. Wɔ nɔŋ celebration de payam cï wɔ cuëë piŋ, ku kërac mac, aa ka piɛth ka Awulian ë yeköölë. Ku na ye ka piɛth ka Awulian, ke ka cuk thön ë kërac mac ëmënë, ë ka cɔk wɔ ruur. Athiɛɛida ke wɔ Awulian, ku ye këda wɔ Padiaŋ, ku ruëëkua, ayeku lueel ka cuk yiɛ̈n week. Kë la ye cök, yen acïn kë cï döŋ wei nɔŋ wook, kë kɔɔrku nɔŋ wël Mayola, nɔŋ dek mäl, bän acï yiɛ̈n wook. Ku ka cï dɛ raan cä mit piɔ̈u, raan ë dhiëëth raan, ëna cä cam, ke kë ye taak ë kë piɛth ba yiɛ̈n raan, ka lëu ba lueel, ku yen ka ye kɔc kuɔ lueel. Yïn Nhialic, kë cï wël Mayola yiɛ̈n wook, lɔ̈k yiɛ̈n en bï kë piɛth dɛ bɛ lɔ̈k yök. Yen ke ke yeku lueel. Aba röt jam, wo wa baŋ wo, wo kor. Ku dun ka duak kën ŋic, aca raan koor, ku dït raan dït, ku la ku lëu, ë ka cï raan dït acie nyic na de raan akoor. Acan kë cak looi, acï kɔc dït kök looi. Ku yeŋa cï we ca thiëk yiic, ë mɛnhdun wël, wël Mayola. Ai kɔckun ke we Abaŋ. Can acï wään mäth acï lueel wën, dhiën Malek. Acï lueel ruääi acïn ye rɛɛc. La tɔ̈ man ku cïn wɛ̈r, ke ruan acie ruääi. Të cï mäth gäk, ka thiäŋ ë wenyic, ku cïn wël lueel ke yen, ke ruan acie a ruääi. Ku na tɔ̈ wɛ̈r, ku tɔ̈ mäl, ke raan ë jën kë cïn kë woi ëtɛ̈ɛ̈n, akë ye taak ë kë piɛth bï yiɛ̈n week. Yen ke döŋ. So ke wook wec piɔ̈ɔ̈th miɛt, ee biäk de kë cak luɔi wook. Këde rou, ya cuk yïn amany de wään mäth, paandu aka cuk yiɛ̈n yïn. Paandu, acïn kë cï döŋ, ke kën kë piɛth kën luɔi wook. Kë cï döŋ ee yïn ee kë piɛth ba luɔi keek. Ago mïth cï yen wɔ, ago piath kenë wɔ. Ago wɔ ya, a tïŋkun ë gɔ̈k lɔ̈ɔ̈m, ke gɔ̈k acï wɔ winy thok. Can nya, kë piɛth ë looi piɛth, yen ka yen kɔc ke riëëu. Na nɔŋ kë piɛth luɔi wut Abaŋ, luɔi kɔc ë Kolnyaŋ, ke we ye ke riëëu, ku we cath, ku we laar. Ku na cï ŋïn ë looi, ke wo ye thiaar. Dhökï ka thɔ̈n yïn mɛnh ë wään mäth, paandu aka, ku ka cä guɔ tïŋ ëmɛn, kë piɛth, apiɛth bï ya la, bï ya thök apiɛth. Ku duɔc ë thök apiɛth. Ayï kë cï baai cä kut nɔm. Tui ë cä kut nɔm kenë baai Bor. Ku jɔ ruëëc kuan tɔ̈ kenë wɔ. Yïn ë ŋic ee kë piɛth. Na nɔŋ kë piɛth tɔ̈ ke ŋɛk, ke ka bï yiëk yïn. Kë piɛth tɔ̈ ke wɔ, abï yiëk yïn. Can kë duɔc ë thök ke piɛth. Thok Nhialic kenë yïn. Nhialic abï tɔ̈ kenë wek wën Mayola. Paandu aka, yïn man Mayola dït. Yïn cï rɔt nyuɔɔth. Yïn cï rɔt nyuɔɔth, ë mat ke kɔc aa cï ŋic. Kë piɛth ca looi acï ke kɔc ke tïŋ. Acan diäär kɔ̈k. Ku nɔŋ kë tɔ̈u në ke yïn cï nyuc ëtɛ̈ɛ̈n, ënë kën ëbɛ̈n. Ku yïn cï mïth acä la waar man të tɔ̈u ke thïn ku yïn ëbɛ̈n. Yen ke cɔɔk adhiëëu, we cï nyuc ë wän muthdu lɔ̈ŋ, ku ye wun mïthkun, ee ye nyuɔɔth ë paan, ë paan alou, ku në ciɛɛŋ në tɔ̈n aya. Cak tɔ̈n aya, abï a baŋ kenë wut Kolnyaŋ, abï daai në week, ana lak cieŋ apiɛth, ku tɔ̈ Nhialic kenë week, cï man nyiëëu ye Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ca Nhialic ye cieŋ të la diu. Na lak diu, ke Nhialic acieŋ kenë week. Ku në kë piɛth ke kɔc ka bï yiɛ̈n week. So Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Paandun ë ka, ku wo cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Yen acïn kë ka juëc kɔ̈k cï döŋ ënɔŋ ɛn. Ee thun, ka thiɛɛi, cï tääu ɛn ke ya muthun de keek, ënɔŋ diäk ke kɔc kën jam, ke ka lëu ba lueel athiɛɛida ka wek kɔc kën jam. So we wut Awulian cï döŋ ke kën jam, we ruëëk wa kën jam, athiɛɛida cï röör rëër, aya lueel ka cï ku gäm paan Amac Mayen. Cäŋ kë cɔl ye rɛ̈ɛ̈r acie dhuëëŋ nyin, anɔŋ kë piɛth kɔɔr bï gam. Yen ka yï rëër agut cï thaar. So yeku lueel paan Amac Mayen, acï ku yiɛ̈n athiɛɛide, këde diëër moc ke, ku monyden, ku kuande, abï gup pial, ku ka bï käpiɛth adï ke ya yök. So wël ba lueel ë thaar, na kën we recognize, ke ka ca lɛ̈k we wut Awulian, ca lueel aya, malë, thaar akoor. Thök ni we wut Kolnyaŋ, ɛn aya, an we thuɔɔkë, an we nyar Kolnyaŋ. Ee wël ban, ee wël, ke wɛ̈r aa këde wën cï. Acï thiëëk guala, adhiëëu ë dhiɔmdiɛ̈ aya. Ku wek, ke we abaŋ, we atɛ̈ɛ̈n wo ruääi wën ë week ëya, peei, në ye diäk yan thun, yan mony nyandun, ka ya lueel a week, we bä thöördï, we jɔ luöi apiɛth. Ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week, ku ruääikua acï kɔ̈th bï tɛɛm. Abï ke wën wun ke lueel, ee ŋic cieŋda abï dik, wo bï la tueŋ apiɛth, në rin ke Wun ku Wäär ku Jɔŋdït Lajik. Kɔc rɛ̈ɛ̈r, kɔc kääc ë ɣɛn, aa kɔc ke paandï, ku jɛ aa diäk ë wän ë Mathiaŋ. Ku ka kääc akɔ̈u, ke cak leec Nhialic kenë week. Tiŋ de Mabiöör Bian ë Kolnyaŋ, ee cɔl Ayɔŋ Mayol Awaar, yen ke tiŋde. Wɛ̈t tɔ̈u, yïn MC, wɔ cï thök, kë cï jɔ döŋ në wuɔɔk, ke buk jɔ daai në week. Ke cɔɔl. Aye ke buk jɔ mar ke lɔɔr, aye ke lɔɔr bï jɔ diɛɛr baden. Shukran Deŋ Malek, lon piɛth ca looi, ku shukran nɔŋ week, we wut Awulian, wen ruɔikuɔn wedhie. Wël piɛth cä ke lɛ̈k wɔ, wɔ cï thöl bɛ̈n ë thök. Yïn raan rɛ̈ɛ̈r bï ben bɛ jäl, aye cï thiëny ayuk luel ku rin ku cɔ tɛ̈ɛ̈u ku bï jam bï jäl aciëën. Ee liu, acän jamda ye kuur, acïn kɔc bï bɛ jam. Pa tiëëckë, ke ya thiɛɛi tënë bï kek bï tiim kɔ̈u ke yïn tɔ̈, ku jël kɔc thiäi, yen ka thiɛɛi dïït yï miɔ̈c raan nɔŋ kë looi në kööl cït ëköölë. So, we lim keek bä yök ke we tïc, ku kɔc buk ke cɔɔl aa kɔc diäk abac. Lueel në, man ade ke bï kë piɛth cït kënë bï looi, ku bï diäär tueŋ bï tïŋ ke kɔ̈th bï welcome, ke kɔc ë käŋ yiic ke rëëu. Cï tueŋden, ke ya cï diäär tueŋ cï röt gam bï ya diäär lir piɔ̈ɔ̈th, bï röt gam raan dïït, ku bï röt gam dhëëŋ, ku bï gam man ade ke paan akɔɔr bï dhiëëth, ku bï kɔc kɔ̈k bï ke bɛ̈ɛ̈i thïn. Yen ka ye ke röt gam, ku bï moc bï cä thiëc. Lakin alec wɔ week tani mara, alec raan lɛɛc dït, acan aluel an, lum bï kaar röt til, cïn ye tande. Alec wɔ kïn arëët, apa jɔŋ Aguer Deŋ, ku ka ca guɔ piŋ nhial nɔŋ kamaan, amit piɔ̈ɔ̈th arëët nɔŋ week. Ë luɔɔkdu ke bɔ̈, anan ye luk bï ke ye röt til arëët, kë tɛ̈dë camaan ë kɛn bɛ̈n, ku man cïn ë nyuɔ̈ɔ̈c, ë yic thiɛɛtdu acï nyuɔɔth, ke yïn nyan wundït kɔŋ ŋɔ̈ɔ̈r, shukran de. Ku ë nyuɔɔth ya dɛ wäär nyuc adhil wïn adhil Gäräŋ, ke nyan wundït Guala, ke cie piɔ̈u yiɛ̈n raan dït, ke cie piɔ̈u yiɛ̈n dhëëŋ, ku ke cie piɔ̈u yiɛ̈n bï baai bï maai, ku bï baai bï cil. So ayuku lueel mabruk alek, wël Mayula, wën aa mac, ku ayuku ja lueel kën rou, kën rou. Na nɔŋ kë cï tik dhal, nɔŋ kë cie liääm nɔm, ke raan ye dɔ̈ɔ̈r ë paande. Mana tuɔɔc yök baai ke cï mar nɔm, ke diäär cï röt gam bï ke miɔɔc kɔ̈ɔ̈th, ke bɛ̈iken aa thekï, cïn ye täŋde na, aa bɛ̈i thekï arëët. Aa bɛ̈i thekï, aa bɛ̈i thekï arëët. Ɛn raan ë mac. Aa bɛ̈i thekï arëët. So wɔ leec wut Guala, wɔ leec baai Kɔŋɔ̈ɔ̈r, paan ë Biöör. Ë kɔc ka abuk gam pursa thiin koor në yeköölë, lon piɛth cï looi, kɔc acï rɔ̈m kedhie, ku ya piɛth nyïïrken, ku piɛthden ë jäl mat ake wɔ yiën dhëëŋ në yeköölë. So raan tueŋ ba kan pär tënë, ë wut Guala. Na nɔŋ raan ë wut Guala tɔ̈ tënë, raan ë paan Yäth Dhïn Gäräŋ, wala raan bï ke represent, ke yïn cuk cɔɔl, buk yiën minit tök, bäk wɛ̈tdu ba tääu ë piɛth cï rɔt looi në yeköölë, buk tek miɛt piɔ̈u wec, ke yïn raan paanda, yïn raan kɔ, paan ë Mayol area. So, kë tueŋ, an ke Deŋ Kucar Deŋ ënë, kën MC akën lueel, an mɛnh Adhiëu. Wɔ cath wɔ wɛ̈t kɔc jur, wɔ diäk. Alel Kuc Ajur, Mawun Ayuɛn. Jat ke röt ba kaman ba ke muɔ̈th, ba jɔ nyuc piny. Këde rou, wɔ bɛ̈n wɔ diäk, acan anɔŋ ruandɛn dɛ loiku ë Guɔl Yar. So anɔŋ wɛ̈t kuɔn cï jal en alɔ Guɔl Yar wën ka kɔn lɔ piny. Pa ku mɛnh ë nyaai ë Ajoŋ Gäräŋ, anɔŋ run cï akuma gam en ake cï lɔ tui ë bɔ̈ war aköl, ku ka kɔn takali den ë lon cï lɔ looi kɔn gam maktabi. So en ka kën ë naŋ pursa ben bɛ̈n. Pa wɛ̈tdiɛ̈, yïn adhïnda, yïn ca leec, kë ba lɛ̈k yïn, mony Aliɛɛu, en ke jäl kur ba yaŋ than, acan ë kɔc tïŋ ke cï röt jɔt ë cök. Go jal lueel, yen ë kan aca thɔn we, ba kuɔi muk ke këduɔ̈n, mïthkuan ë pan ale ke këduɔ̈n, ënde ya ŋö thuɔu ayaŋ we. Yïn, yïn ca yaŋ aca than, aca than Apajɔl, ku lok Apajɔl thɔn amac. Yïn cï lääu. Ku lɛi du cä jɔt, cam ba la man, can raan ku ber bɛ leec arëët ka ber bɛ man. Dhiac kïn ye la dhuɔ̈c, ca raan cä thɔn ayaŋ ayï dhil kɔɔr bɛ adɔm ë dom dun wäär yïn dɔm. Dhiac kïn ye la dhuk ba ke paak göl, bï dhiac ke yuet kɔc ë yïn dun wäär cïn kɔc yuet. Në yɛn cï kääc kɛn ë mɛnh ë nya, cï ke dï kääc kɛn ë malɛn, can wɔ ke bɔ̈ kuɔl wën Adhiëu. Ë yadë, në yɛn cie malɛn ke dï kääc yadë, kɛn ë wën ë wun, ë wën ë Mayol, acan wɔ Juɔ̈r Ɣɔl. Ayuk luel Juɔ̈r Ɣɔl acï Nuɛɛr acï riɛl. Ku ka yak luel yak Judith cï lɔu Nuɛɛr. Pa wɔ cï Nuɛɛr acuk tɛɛr. Ee yen manë, yïn amac, yïn cï bɛ̈n të tëë Nuɛɛr kenë kɔckuɔn. Ŋeeny ku dït atër ku bɛ̈n, acï kɔc rɛɛŋ ku wun, ku wa ku jɔŋ dït. Ku ka buk cɔɔl, ku buk kɔc ke riëëu, ku ke bɛ̈n cɔɔl, ku bï jam bï guur. So, panan ba cɔɔl tënë amɔ̈nhdït bï jäl bɛ̈n, bï ye guest of honor. Ɛn kɔɔr ba nyan a bɛ̈n, ku ke panan, Yar Mariar, aluel tɔ̈ tënë, welcome, yïn cuk yiɛ̈n dhaman thiin koor, yïn wɔ entertain. Yar Mariar ku tɔ̈. Aziza Maria, nyan Mujamba, nyan Mujamba. Raan jam tënë cɔl Yar Mariar, nyan wut Abaŋ, raan tiŋ Ayuɛn. An cïn ke first time ba jam ket, so, atɔ̈ ariöl, go dï jeny ni ba ket kan. Aziza Maria, nyan wut Abaŋ, nyan wut Abaŋ. kɔc ajuɛɛr, nhiaar ka ajuɛɛr, ku akɔɔr buk riŋ buk tääu. Na man bï wɔ riŋ tääu, ke we bäk tueŋ wën ka kuɔny. Riŋ abï tääu, bäk tueŋ wën ka kuɔny. Very good. Pajok, abï riŋ abï jäl gam adhiu. Aiwa, mabruk, maŋku wecin. Maŋku wecin, sign of you. Shukran, Apajok, man Mayol Athei. Riŋ ajiɛl adhiu adhïn Gäräŋ ke tiŋdït Wël Mayola. Abï jäl gam Wël Mayola. Aiwa, maŋku wecin diäär, aiwa. Shukran, shukran, shukran. Mabruk. Riŋ ajiɛl tääu arusa cin. Aiwa. Aiwa. Mabruk alaikum. Mabruk alaikum. Mabruk alaikum, DJ. Mabruk. Ëtɛ̈ɛ̈n kɔc kerou, ku bï kɔckë bï ke nyuc, ku bä mac ke jɔ nyuɔ̈th yic thiëëkden, bï ke gäm thok. Tënë yen ke të bï luɔi röör, ku na cï röör wuɔ̈c ëlë, ke ke të ŋic yen ënë ka. So, yïn wën, wën aa mac, wek abï kek teem, ku yï man Mayol adï, man Mayol athii, abï lɔ nyuc, ku kek abä mac thok. Wudhir abä nyuc, ku wën abï döŋ kën amac. Wudhir alɔ nyuc, ku wën abï döŋ kën amac. Nhialic paannhial, Nhialic ke nhial ku piny. Ë mïth ba ya mïth tueŋ wën, kɔc ke paannhial, man ke miɔɔc thok. Thiëi, ku cɔk ya gɛm ke thok agut kɔn bɛ̈n jäl piny nɔm. Cɔk ke athiɛɛi, cɔk cïn raan de nɛ̈k ke luel luɔi yen. Cɔk ya cam në miɛt piɔ̈u, bï dɔ̈ɔ̈r. Bï bɛ̈i në kɛm ke paanda, ku jɔl a paandiɛ̈, ku jɔl a communities cï bɛ̈n, bïk this occasion bɛ̈n witnessed. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yïn bï na ye baba lɔ̈ŋ, yïn amac. Bï woi. One, one, two, three, four, five. Amac abï wën abï miɔɔc thok, bï ya miëth tueŋ cï ke wëën në kɛmken. Yïn ë bï amac abä miɔɔc thok, ku amac abï jɔ bɛ miɔɔc thok. Pardon. Congratulations. Hey, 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 hey. Sister. Sister. Apollo, William Akei man tɔ̈ tënë. Ee wudhadha, yen ke piɔ̈u ABCD. Wën Mayula ku nɔŋ kë cï nyiɛɛi ëköölë. Yen ke tɔ̈ raan cï rɔt cɔl Mayula. Yen ke wɔ nyuc cin ku buk ABCD buk gɔɔr piny. 1997, 98 up to 99. paan cɔl Niu Kuc. So, ee tɔ̈ ke yen, ke diktoda, ku ke wɔ piööc riëëc ëbɛ̈n, ku piööc cïn wɔ piööc, ee wɔ nyiɛɛn ŋɔ̈ɔ̈r. So, kënë ka kaar ba lɛ̈k week, ku ee paan Tuïc, ku yak paan Bor. Yeŋö rëërda? Ku man tëtëtë, ee jäl a looi wɔ cï dït ë cin, ake bɛ̈ɛ̈r a looi ke family friend, but ayuk cɔl Usas. Kaam diö wan wël tɛ̈n wɔ wak agöl tök. Ai dï but thök dï thïn jam jam bï lueel wei ya nyaŋ, cï ya dï thiaak, ku aca bï dhiɛc ke dhuɔ̈k wäär, ka ca thök thok thukul. So William Akec, you are highly welcome, our teacher. Athiɛɛi Nhialic pïïr, rin cï ka cak ke piŋ, ɣɛn cɔl Akeny Wël Diɛɛr, ɣɛn mony Atïr, ku kɔn nɔŋ thïn yen looi ëkööl aya bɛ̈n, kën wut Pawuɔi, man yen ya wulë. Paan ë piɔ̈u miɛt, an cï wën keek, ke mïth Mayol Ariääk. Aca ke piööc, ku ka ca piööc ya. Wut Abaŋ ëbɛ̈n, acie ke pɛ̈i ke mïth Mayol Ariääk. Ago na looi thïn në tɛ̈dan lëu bä cɔɔl, yï woi cɔl ka. Yï Madöl Mawut. Abɛ̈ŋ diɛ̈ aca ke piööc, agut cï raan de kën tïŋ tɛ̈n. Agut ca Wulian, ku luɛl jalkï röt dï man wek kɔc aca ke piööc ka jɔt. Athiɛɛi Nhialic pïïr, aca ke piööc, an ë dac piööc. Ba kë tueŋ, ë Nhialic aleec, ë wedding de rou ben a cɔɔl kënë, can bä bï jam. Wedding cɔɔl a tueŋ ɣɔn ë Kërä Kuɔl, ë Kur Macɔɔt. Acan bï lɔ Freedom Hall, ku kënë këde rou de Wël Mayula. Ku aa mïth cä ke piööc kedhie, kënë aya piɔ̈u miɛt. Anɔŋ du piööc kɔ̈k ke cï kek piööc, lakin ayï kek la waan, ku acïn ade ke kïn nyiɛc piööc, lakin aa ɣɛn la lɔi, kënë aya Nhialic leec. Kënë ba lueel tënë Wël Mayula, ë mɛnh gum arëët, na tïŋ gën ë gër ɛn thukul de Kakuma. An Kakuma thukul ë riɛɛr, abï a waan. Ku ke bï gum ë thukul de cï bï gɔ̈r. Ayen ke cïn ka ken ke looi ëköölë. Yen ë raan ɣer piɔ̈u. Man yïn wut Awulian, yïn kaar wën Nhialic. Ku man kɛ̈ɛ̈r yïn wën Nhialic, läŋ ë bï paan cɔl Abaŋ, ku jɔ yen paan Mayula Ariääk. Na yïn ke riɛɛr ke jur cɔl Abɛŋkë, ke ka kony baai, agut cï paandu. Ka juëc cï ke looi, dï ka cak ber kueen kërë dhaman. Aɣer piɔ̈u arëët, aɣer piɔ̈u Wël Mayula. Ë raan töŋ kɔ̈k ɣer piɔ̈ɔ̈th. Na nɔŋ tök kënë yen ka cï piny, ë kɔc juɛɛi ke kony, aku cï ɛn manë. Raan cït kënë ke cöl Nhialic bï Nhialic bï aa kony, ago ka juëc go ke aa kony. Paan Bor ku paan ë Tuïc, agut cï Duk, agut cï jur kɔ̈k. Kënë en ke la bɛ lueel Wël, tɔŋ Wël Mayula. Paanë, ë paan rïc paan Abaŋ. Ë ma wun wuöi ke le ruɔth thukul yɔn. Ku garam tök kënë wɔɔk aa luɛɛl kën ma wun wuöi. Ë guɔ̈p la nhiëër kënë wɔɔk, ayï wɔ bɛ̈ŋ lec arït. Ku kɔn Kolnyaŋ, yen ke caŋ, Ayuën Mapeth. Ɣɔn ë cï kɔc lɛɛr nhial ya, ku jël akɔ̈k kɔ̈k caŋ nïïm määr. So kënë akɔ̈th thiëk arït. Awɔ bï muɔɔth piɛth acïn raan dɛn cï kop thɔɔr agut bul ë panyduɔ̈ɔ̈n. Ye kë piɛth kënë, ayï wɔ ma wun wuöi, ayï ku leec. Kë kaar wan ye jam ëtënë, wën diäär ke Wël Mayula, especially yïn Adhil Gäräŋ, yïn ee leec arëët, ku raan ku cie leec, ke ye luööi. Raan ee taam në kë cï gɔl ku thöl, agɔl këde ku cï thöl, ka cïn kë ca looi. Paan ku le rɔt kuöc cieŋ, ke du le nɔŋ ke ka lɛɛc, abï a ciɛɛlic. Cieŋ apiɛth, akuc thök ë pïïrduön ë pinynhom, athiɛɛn Nhialic pïïr. Dun adhil ë wuööc yic, raan kë piɛth pinynhom, ee ba gum, ku acie bï guum. Na guum yïn kërac, raan ë guum ee raan rac, ee raan lui kërac. Raan ë gum, cï man Yecu Kërtho ɣɔn ë gum, yïn ke Yecu Kërtho paanë, I mean, yïn ke Nhialic. Can week, wei diäŋ dït manë, ee yïn Adhil Gäräŋ, yïn ke Nhialic. Ee yïn Apajɔŋ Aguër Deŋ, yïn ke Yecu Kërtho. Ee yïn Amac Mayen, yïn ke Jɔŋdït Lajik. Go ya Nhialic, ku Jɔŋdït Lajik, ku Yecu Kërtho acï röt maan. Alɔ ba cieŋ waya. Kë an abɛ̈i kënë, ë ba mun nɔm kënë. Ba mun nɔm can wei diäk, ku akɔɔr ba cieŋ, cï man wun ku wä ku jɔŋdït la jëk. Akɔɔr ba cieŋ apiɛth aya. Mïth ke tik ku cï ka dhiit, acie naŋ rïth kedhie. Ku aa mïthku, anɔŋ raan lëu bï la kuat, bï la kuat, ku anɔŋ raan dɛ̈ cï lëu bï kuat, anɔŋ raan lëu bï naŋ miëth, ku anɔŋ raan cïn miëth, ku ka mïthku kedhie. Yen ke cäŋ de diäär ku cï ke thiaak, tiŋ thiɛɛk adhiu, especially tiŋ tueŋ ëbɛ̈n ë tɔ̈ raan. Acïn ka piɛth yen ke thiaak, këde na nɔm mäl cä yï tɔŋ wuur, yen ka yï nyiɛɛi looi. Të cïn guöp miɛt, yïn ee thiak riääk ë cï man ë cän awan ë lueel. Ku diäärkë, wäär cïn piɔ̈u bï ɣɛɛr, yen acï mäl bɛ̈n. Ŋuɔ̈t muɔ̈th thïn piɔ̈u ɣɛɛr duun. Muɔ̈th thïn apiɛth. Këpiɛth ë bɛ̈n ë guala. Na ye këpiɛth bɛ̈n ë guala, ke muɔ̈th thïn wëya. Kɔŋɔ̈ɔ̈r, en ke wuɔ̈r aa ye ke ŋɔ̈ɔ̈r. Man yïn ë pa jɔ̈ɔ̈k, ku ye yïn ye Kɔŋɔ̈ɔ̈r cï kɔc bï ŋɔ̈ɔ̈r ka buk jäl tïŋde. Lakin Kɔŋɔ̈ɔ̈r aŋäär ë kɔc nïïm. Yïn amac, wek acie riit, wek acït kuur bil nyaŋ, cär kuur bil nyaŋ ë go cath ɛn, ku atɔ̈ ya, ku acie ɣoc, a yïn bï jäl a ɣoc, dï ka buk jäl tïŋ. Go kë yen jäl luel kë, riëëu kɔc, cieŋ cï kɔc bɛ̈n Madiŋ wäär bï kɔc cieŋ ë kɔc ca nyïk röt. Nyan cɔl amac ë ca piŋ tɔŋ kɔc ɣɔn. Apiɛŋ ɛn ke thiëëk wul Mayula, go raan bɛ̈n ku lek ɛn ke nyan nɔm piɔ̈u. Kɔc acie bɛ leec ë run, ke raan acï këde la tïŋ, acï jiël raan acï bï leec, man wek wut Awulian wec nyan piɛth aca dhïïk. Na jiël ka ke run bï geer, ka ke diäär muɔɔc, can raan jam lëu ɣɔn, aluel këriëëc ëbɛ̈n, acï Nhialic e tiaam, ku diäär muɔɔc acï tiaam. Ku aya yök paan wul Mayula, ku cï wut Abaŋ, ku Kolnyaŋ, ku jël a wut Awulian ku cï mat, ke diäär muɔɔc bï cuɔp bɛ tɔ̈u, bï tɔ̈ tɛɛnu, acï bï tɔ̈, rin wun ku wä ku jɔŋdït la jik, yen acï bï tɔ̈ kënë. Lɔ cieŋ paandu apiɛth. Kë ba jäl lɛ̈k wek ëbɛ̈n, ee kë lɔ tɔ̈ raan ëbɛ̈n. Tiŋ cɔl Adhil Gäräŋ kë cï looi ë kë piɛth arït. Acïn röt bɛ a yɔŋ man, na ca monydu ca thïk, ka bɛ ye yïn piɛlic. Pa we diäär cï ke thiëëk kɔ̈th, mabruk alekum. We tiŋ tɔ̈ piny tënë bɛ̈n ku cï thiëëk kɔ̈u. Yïn ca leec rin wun ku wä ku jɔŋdït la jik. Ku yïn tiŋ kënë thiëëk kɔ̈u, lɔ liɛc piny kënë. Lɔ liɛc piny kënë. Ai, cɔ monydu ca thïk. Ku mïth abï bɛ̈n. Kënë ka kaar ba lɛ̈k week. Anɔŋ wal atɔ̈, diäär akɔc jɔt wal. Wal ë kë tɔ̈. Tiŋ, yen ye moc jɔ̈ɔ̈r. Ee tiŋ piŋ luɛth ke moc. Aca käŋ nyic, ku ca cak gɛ̈r, ku cï luɛth ke moc cï ke piŋ, ke yïn tiŋ, yïn ke jɔŋ rac. Athiɛɛn Nhialic pïïr. A luel moc an, kɔɔr ba thiik, ku ca gam, yen ke luɛth dhëth rëtë. Yen ke luɛth, man akë gam. Na luel ë kënë abï looi lë, ku ca gam, kën ke yen kën, tɛ̈n wɔ röör ruɔi pïïr. Okay? Yen ke caŋ de yïn wël Mayula, yïn ca lë bɛ̈i leec. Yen ka mac aca thiaak ëmën, ku yen ka ca bɛ̈i tënë, ku diäär ka kën ke bɛ̈i. Thɔn adhɛ̈m, jël nyin tiɛɛŋ apiɛth. Can yïn kënë lɛ̈k wëlku. Ku raan cï ŋuan yï lë bɛ̈i lɛ̈k këdu. Acïn tiɛɛŋ mariaar, ku acïn tiŋ cï rɔt riaar beet, riaar athuŋ. Ca piŋ kënë, cieŋ ë kë, të cït nyiɛɛny ani, cieŋ abï tɔ̈u la bɛ̈n mia. Na la käŋ lëk wääc, ka mac abï a jam ku luel aya, an ka thiek, an ka cïn wedding jë bï looi. Ka tïŋ, ë ka bï, ka cï diäär ka cï bï tïŋ apiɛth. Can acï tik, acï diäär aa looi man, na cï tik, cï thiëk kɔ̈u, lɔ monydu yïn thiëk, cï ke ŋuɛ̈ɛ̈n yï thiëk kɔ̈u. Cïn tëde ca ye luel waya. Ca ye luel waya, ku ke lueth kënë. Acie ayï pial ke tik thiëk kɔ̈u, ee ke cäŋ ë nhiëk kënë. Pa cieŋ kek apiɛth. Acïn tiŋ number 1, ku acïn tiŋ number 2, ku acïn tiŋ number 3. A number 1 kedhie, because a diäär ku kedhie. Athiɛɛn Nhialic pïïr, ee tiŋ kërë, kë piɛth looi, yen ke ŋadï. Yen ke kɔ̈k ka kɔɔr ba ke cieŋ, acɔl man wäär cïn mäl gaam, ŋuɔ̈t ke cieŋ keek. Raan ë nya, anyï röth, na jɔl aba waak ë thabun Lɔksi, wala ku jɔl aba riëëc cït ŋö tääu, ë ke ŋuɔ̈t ke ŋuai röth. So yen, ayïn tɔ̈ wën yen, yen ka ye mïthkuɔ thiɛɛi yök, ku kë cam ëbɛ̈n abï a bɛ̈n, aca ke ya yök dhilic, ke ŋuɔ̈t ke yï ke kony, ku mäldu abï rɔt aa dhil cï man ë tuɔ̈c. Ku aya yök paanë, yen ka bï a toc, ɣɛn bï kɔc tɛ̈ɛ̈n rin Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Man atu kɔc cï jäl döŋ, ku buk bul buk jäl diëër, kɔc cï döŋ aa kɔc ke rëër. Raan ba cɔɔl tënë, atɔ̈ ɣän juëc yiic, atɔ̈ ke raan ŋuan, capacity de ëtök. Aye thoŋ cï bɛ bɛ̈n yen bɛ naŋ senior youth. Ee ke ye senior youth, ku tɛ̈dë, ë jäl lui graduate, bï jäl a junior elder, ë raandït. Akën guɔ raandït cï ye tueŋ, but ë raandït ë recognize, ku ë raandït hukuma yic, ë raandït ya dɛ gak, ë raandït Kolnyaŋ, ka nɔŋ rin ke paan Bor, raan ë ka ba cɔɔl ëmanë. Raan ë ka ba cɔɔl man abï jam nyïn ë ke riëëu lɔ bï aa diäk, abï aa rou, abï jam ke mɛnh Adöl, abï jam ke mɛnh Gak, yen ye wo man nïïm wedhie, ku Abɛŋ, ku Adöl, ku Jïïr thïn. Ku abï nyindɛn Kolnyaŋ, abï jäl lööm acan ë raandït nyinde yic, ku ke raandït ë ɣän ke kedhie. Raan kaar ba cɔɔl, ë Maulana Kon Kilei. Maulana Kon Kilei ku tɔ̈, you are most welcome. Wo bɛ̈n jɔu ku yïn cuk leec, gɛm cï rɔt gam, tiɛɛr cïn tiit, ba rëër wën wɔɔk. Ku kënë buk rɔm ëtök, ku gɔl tök ayï të buk buɛɛl thöl. Welcome. Shukran, DJ. Kɔc dït kuɔ, we paan Tuic ca piɛn cɔl nyin raan dït Kolnyaŋ yic, can kɔc dït ciɛɛn Kolnyaŋ tënë kedhie, aya bɛ̈n. Acïn raan tök ke jam liɛm we cɔɔl, ku raan tök abï wɔ bɛ luɔny dhöl, yen kën aye nyin Kolnyaŋ. We cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc dït cë, we cak muɔ̈ɔ̈th, we kɔc dït Pathuɔuda. Wël Mayola, diäär ku kedhie, ke diäk, mabruk aleikum. We paan Tuic amac cï dït ca wäär. Din cï din, tiŋ ɣɔn many aluɔŋ. Ɣɔn ye lueel ɛn diu, ke diɛn de jɔke, ama wo ɛn diu. Ë cï amac ca nɔŋ tëden cï lueel en anyic röt thiëk Kolnyaŋ. Ku en ka ye röt thiëk Kolnyaŋ kurthi dhoŋ ni, lueel aya mac abɔ̈, goku röt jɔt ku gɔl kurthi dhoŋ. Acan ë tiŋden cï gam piɔ̈nden ëbɛ̈n. Yïn cuk loor, ba bɛ̈n paan ë lueel ka cuk dac tïŋ, ë paan Agɔlɔ. Aya baŋ, ku lɔɔr Kolnyaŋ yic ëbɛ̈n ke yök en ke dhiëth Kolnyaŋ. Raan kɔc looi, anɔŋ de cï Nhialic looi acie lɔ bï kɔc lɔ wuɔ̈ɔ̈r. Adöl, kɔc juëc ke piŋ thïn aya baŋ, lɔɔr Guala aya baŋ, agut ba lɔ wut abï aya baŋ. Cï wulën acï lueel kööl wäär ë yïr yï Marum Deŋ kenë Gɔŋic. Wek aa kɔc diäŋ cï kɔ̈k bï aa ke piŋ cï ke man nïïm, ya baŋ yï Jiir ya Döl. Kek aa kɔc cï ŋö bɛ̈n thïn ka. Ku ka bï kuet. Man cïn bɛ̈n ku man cïn wut cïn jam lueel, paanë ba lɔ kony, ke ka bï dhil kuet. Wët ë thiëk Kolnyaŋ, we liɛm keek, ba wëlkuɔn, ku agut cï man ë wëlkuɔn aa tɔ piny. Panda, aye wään määth ala ye ram, Marum Deŋ Kelei ye lɛ̈k kɛn. Pan Kolnyaŋ a good definition of liberal society. Ë paan kɔc lääu nïïm. Tham ke kënë ba ya ɣaac, ku ba nyïïr juëc ke tui ba ke la bɛ̈i. Na lakï nyïïr juëc ke tui bɛ̈i, ku lekï ke dhum ya le abor jäl kɔ̈k abï ja gɔl abï tɛ̈n kënë wɔ. Ku jɔkï guɔ ya kɔ̈k. Cï man wään le Awulian bɛ̈n Barkadhal ku bï ku nyuuc ë raan ë tueŋ. Kɔ̈k abï ja guɔ nyuc kënë wɔ. Ë nyiɛc cieŋ, ku nyiɛc cieŋ ë gɔl nööm. Ayuku gɔl malin thou. Yakë riɛc acath ke lääu, acïn wɛ̈ɛ̈r rɛɛcdun cɔc alɔ ka löny piny. Na cï bɛ bɛ̈n, ku kɔc bɛ ɣet cï liu, ku riɛl bɛ bï deer, deer kɔc bɛ bï kɔ̈ɔ̈c, ke we duɔ̈kkë wëlkuɔn, ca lɔ ke thɔɔr, bï kamaan ke ya piŋ. Na bï wɔ bɔ̈ ku ber Malual, aguër baar yök. Aye röt thiëëc juëc ke nïn kur, wek than ke yadë, duɔ̈k wël kuɔ ca lööny piny bï kɛn maan ke kuɔi luaak. Agut na cï jäl Malual caat, nɔn raan jɔ ke la liääp ë bäny ë dï ka la kem duka. Ku aya lueel yï wɔ piɔ̈ɔ̈th wai piny, ku cɔkku kamaan kuɔ, cɔkku jɔ cath ke ke lääu, abï wɔ ya nyiɛɛi luaak. Ë ca piŋ ɣɔn thɛɛr kɛn ë meth ɛn nyin pɛl, 1980. Yen ke tëë gal an ba tuɛi tïŋ. Yan tuɛi ake bɛ̈n bï wïc abï tiim. Rit en la lueel luak. Kɔc dït tɔ̈ na dhil ke nyiëëk. Ake ye bɛ̈n roŋdɛn abï yek, ca roŋda nyiɛc kë, ë rit ëbɛ̈n. Ake bï ye bï tiim, ye cɔl ŋö, cɔl meen ke luak. Tui ye kɔɔr lueel rit, en bï yeu bɛ̈n ku bï jɔt. Ɣɔn yï ke bï yeu, ake bï nyuc, ku ka ke nyiɛc, ku ke rin piɛth. Ku adhil aa yen en ke të dhil aa cäŋ Mabil, dhil en la tiɛm ëdë le kɔc peec, la waak le bɛ̈i. Ë can ë lueel paan Kolnyaŋ yen kɔc nyiɛc loor. So akaar ëkööl ba dhil them ëdë, tɔ̈ ku Juba ca man cien na cie kɔc aliääp thok aŋɛɛr tom lat ë lɛ̈mde Facebook yic. Ke tham ke ba we lip cecek. Ku gɛt kë piɛth bï paanduɔn bï la tueŋ. Yïn wël, yes, yïn meth, but yïn raan dït, yïn tap cï raan dït. Yïn kaar ba yïn thɔn tök abac, diäär ku athöŋ mɛnhkɛi. Yïn ë cï thïk aca nɔŋ tïŋ man, yïn ë thïk ba kɔc ku juak yïn. Wɛ̈t en cï atɔ̈. Acie naŋ kë ca yön, woi apiɛth, ku yen ye muk, yïn ë thïk, acan ba kɔc ku juak yïn. Bï cïn raan ke ye ke diäk, bï piɔ̈u la nyɔɔŋ ku le lueel ke yan yɛlɛ, mana en cie nɔŋ të cï wak, ë lueth. Nyan kɛ̈i nyan Kolnyaŋ, jakï paanduɔn cieŋ, ee yïn ku wël, anɔŋ raan bï piɔ̈u adhiɛɛu wei, ka cie yïn. Ee either bï aa Pajɔk, wala bï aa Amac. Ku yïn, yïn jɔ rëër kït ë mama den. Kakë baai wën thɛɛr ake nyic keek. Thamkë, ba rɔt ciɛɛŋ. Ku yen ka ben paanduɔn, yen ka ben la tueŋ, yen ka bï mïthkuɔn ya dït ke lɔ piɔ̈ɔ̈th yum. Alueel ë wan mäth dhiëëth yic, bä ya cɔl wulëndiɛ̈, akan aa nyiɛth. Aca lɔ Bor ke lɔ ku la neem. Wek duɔ̈n kënë wek kɔc ke wël. Aca lɔ neem ke ɣɛn dɔm cin kon piŋ kënë, paan acieŋ, wɛ̈ɛ̈r tënë nɔŋ raan cï kuëë gäk arac. Taban aya raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n. A jɔ wëër bei thëëi. Ku ka yeke jɔ tɛ̈k käŋ, bï käŋ la teec. Nɔŋ ë wëi, ku nɔŋ ë mïïth. Alueel paan nɔŋ ë awuɔɔu, paan yen awuɔɔu thëëi thïn, ayïk bä thou. Ɛn yɔ̈ɔ̈k, lueel gɔl thïn thaa de tem thëëi, agut cï thaa bɛ̈r, yak dhil them bä bɛ̈n kuɔn cɛ la diu. Ye spiritual thing kë le ɛn aa kän dït, ka ye wisdom raan dït. Kɔɔr ben a dam piny, na de ke thɛɛk ka thɛɛk ke kɛ̈k baai, by the way. Awai piɔ̈u piny, ke thɛɛk juëc yen kɔc ke teer baai. Ake thɛɛk, agɔl të cïn lɔ dhuk thïn luɔi. Ku agut të thaŋ ben thaŋ nïn bɛ̈n ala yï thaa dhoŋuan. Ë thɛɛk ka yen ke teer, aye lueel ka yen kɔc ke la diu. Nɔŋ kɔc bɛ̈n, kɔc ku yök baai nɔŋ ya wɔɔk abäk thok ku le ke lɔ. Ku paan cï bä thok, yen ka juëc döŋ wei. So thɛm, ba we lim, cak paanduɔn la duk. Ku yakë rëër, ka kuɔn nuan we yakë loŋ, yakë lueel, baai bä nɔŋ ya wɔɔk. Wek cakë leec, ku we pathuɔ̈ɔ̈dië, Nhialic kënë week, wau dhiëc wɔ ber yök. Shukran. Shukran, shukran Maulana Kon Kilei. Raan ba ja cɔɔl ke raan akër, ë bɛ̈ny diäär. Ku na ca bɛ̈ny diäär cɔɔl alë, ke guest of honor yen ka be bɛ̈n thiëëk, ku lɔ kɔc ë lɔ̈ŋ. So, ke kɔc kɔ̈k ke du cuk ke yiën pursa, aa diäär ka bɛ̈ny. We diäär ka bɛ̈ny, we cuk ke leec lon ca looi, nyuc cï we tiɛɛk muɔɔcduɔn cï we ke nyuɔ̈ɔ̈c, lakin acan cï zaman cï wɔ daar, ku we cuk ke nyiɛɛk piɛth, ku we cuk bɛ yiën nyin. Nyin ë diäär kedhie, diäär ka bɛ̈ny, ë cï diäär ke gak. Diäär ë Kolnyaŋ kedhie, abuk jal yiën raan tök. Abuk yiɛ̈n bɛ̈ny diäär ke Kolnyaŋ, man yen ya Alɛŋ Atem. So Alɛŋ Atem ku tɔ̈, welcome, ba jam nyin duic. Ba jam nyin diäär ë gak, nyin diäär ka bɛ̈ny. Ɛn DJ, Akɔ̈l ë cuɔl. An cï wut Awulian aca muɔ̈ɔ̈th, ku ɛn an cï wut Kolnyaŋ aca muɔ̈ɔ̈th. Ku wël Mayol Amanaŋ ëköölë. Ɛn an cï piɔ̈u miɛt arëët në këpiɛth cï rɔt looi. Wek ë we ye panɛ̈ɛ̈rda, an ye cɔl Alɛ, la ŋaatïn, të Marɔk an Pakëër an wok paan ërɛɛc. Ku ɛn, an Alɛ ŋaatïn Acol ë Biar Abit. Yïn Amac, ku jɔ Aba Jɔ̈ɔ̈k, kɔc ku cï kök, acï kɔc bɛ̈n të peec cï man cie we bɛ̈n, ke paan ë kɔ̈k Mayol aɣeec cieŋ. Ku aye lueel aa tɛɛr dhiën, thuɛrdan cï ŋuɛ̈ɛ̈n ke wëŋ. Ŋɛk jam ë të wën, ku ka jiëëm raande. Yen ë dï ca nyindië gaam, cän bï kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Kolnyaŋ bï jam. Ku na ca bɛ̈n adhïn ë Gäräŋ kɔ̈u, ke we cäŋ ke baai apiɛth. Na nɛŋ kë cï rɔt wuɔ̈ɔ̈c Kolnyaŋ acï lääu. Acïn ɣön töŋ tɔ̈ Kolnyaŋ, kë cïn ë tiɛŋ mɔi, diäär ke rou, diäär ke diäk. Wek thöŋ röt ë diäärkë, ku ba baai, ba cieŋ apiɛth, cï nyïïr ke gäk ku nyïïr ke athöi. Yïn adhïn Gäräŋ, acïn thöndun be tɔ̈. Lööku ca ye nyuɔɔth roor, yïn tiŋdït aca kan ɣön ë tiŋ ë number 2. Ku la baai le rɔt riir, ke ka cie këdu, ë ke kërë tiŋ ë number 2. Na le jäl paan ë tiŋ ë number 2, ë ka la la paan ë tiŋ ë number 3. Në kɔc ë ɣök, ku kɔc cie ɣök, ku në tɔŋ la bɛ̈n nhial, ë ka la lueel ke tiŋ thiin wäär, ee yen ë ke cɔl tɔŋ räm. Acï lueel ya diäär ke rou, aŋuɛ̈ɛ̈n ye diäär diäk. Wël Mayol aca leec në këpiɛth cï looi, ë man yï ke diäkë, rou abï mat, ku mɛ̈ɛ̈r rou, ke luk ber kɔc nuaan na, ke tɔŋ acï kɔc be nuaan. Ku wäär ku ye diäär yïk rou, ë ke yï jɔ nɔ̈k kaam. Na lɔɔr ɣön tïï, ke yïn cï la luuk. Na lɔɔr ɣön ë, ke yïn cï la luuk. Ë man thiöökë, yen ë diäär diäk, ŋɛk bï mɛ̈thëde abï jɔ kɔɔr apiɛth në liɛm piɛthde ku nöm piɛthde. Ku moc, kë ye ɣɛn kɔc ciëën, ku kë yen kɔc nhiaar, kɔ̈k paan ë yï nya, ee kë ye lueel yïn nya, ku ke kë ye luöi monydu, yen ë ka yen nhiaar. Wäär mɛi piny aye lueel agäk, aake cie muk ruääi. Ku man thiöök cïn piny kɔc liääp paan cɔl Juba, aya lueel ka cïn jur tɔ̈ gök nɔm. Kë yen cïn jur tɔ̈ gök nɔm, gök aŋic käny raandë. Ku juöör ëbɛ̈n akuc käny raandë. Na cakë dɛ kan piny baai, ë ka lɔ ku wan ku luel bɛ̈r ë dɛ tɔ̈ cääric, bɛ̈r ë bɛ diëëc. Ku kënë aliu nɔŋ mɔny gök. Ku atɔ̈ lɔ nɔŋ wɔɔk. Ku atɔ̈ nɔŋ wɔɔk. Kë yen tɔ̈ nɔŋ wɔɔk, aye lueel atënë abï ŋɛk abï bɛ thiöŋ thok nhial. Wa Awulian, wa cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët në kɛɛr piɛth cuk ke looi, ayan proud kɛn ya Alaŋ Atem Acol. Ayan proud arëët në këpiɛth ca looi, yen ke tɛ̈n nyïïr ke tueŋ. Wël Mayol ë lɔc të cuai. Ee lɔc Guala, kë ye paan cuai, ku leer Kɔŋɔ̈ɔ̈r, ku leer Awulian. Na nɛn raan bï rin ke wun, bï ke jɔ päär roor në weyiic, kë cï dhïŋde, kë cï loi, ke ŋɛk ee yen ë ka be ɣääc. Ɛn an cï dhaman aca jɔt arëët, ku we nyïïr ke wudhïïr kääc ëtɛ̈ɛ̈n. Kolnyaŋ alääu, alääu, kë cï wek gam ë mɔc naŋ diäär ke rou, aya na nyic wek, we bï ŋot kë we bɔ̈, ku miɛtkï piɔ̈ɔ̈th. Paan cɔl Kolnyaŋ, anɛŋ ë ŋɛk, anɛŋ ë raide. O wɔɔk, wɔ kɔɔr diäär moockuɔ, bï tɔ̈ kenë wɔɔk, rɔŋ kɔɔrku. Ee rɔŋ ë raan, wɔ cï kör ë rɔŋ ë cementi. O gam rɔt yïn Amac, aya yöök yï Madhila Malual ë cä, Të tɔ̈ en ë Nhialic piɔ̈u, yïn ë dhil a Malual ë cäät. Juba ee Kolnyaŋ cä ken ɣɔn cï Macäŋ ë Deŋ cï lueel, ku na cï nyan cï piëëi thiaak, ë ka yuk dhil ŋɔ̈ɔ̈th, abï dhil a luui gäk, ku abï la luui wun ë liɛɛt. Ciëŋkë apiɛth, ku rɛ̈ɛ̈rkë apiɛth, ku wek we nyïïr, ka daa bɛ̈i yiic. Ee piath cï man tɔ̈ wɔɔk, ku na miäk kööl ka gɔl aluɛɛlë cï monydu cï lueel ëdë, ee yen ke ja, ee yen ke ke bɛ̈i. Ku wɔ wädhiëu, wɔ cï röt riëëu, dhiam tik, ku dhiam nya, wɔ yen nyïïr ku athiaak, ku gɛ̈ɛ̈r dhiap rɔt piny. Yïn dhiam cï rɔt gääu piny ë nuth yic, paan naŋ diäär, acïn ë but ë riaar ke kɔc bɔ̈ thïn bä wäny cï rɔt wuööc, bï bɛ̈i tïŋ mïth akackuɔ. Wek, acïn tiŋ cïn nyande thiaak ë jam ë nyandiɛ̈ päl baai. Ku wek nyïïr tɔ̈ nuth yic, aa wek nyïïr ca päl bei, ku jɔ röör jɔkï wɔ läät ya nyaanë akën ë man wɛ̈ɛ̈t. Akën ë man wɛ̈ɛ̈t. Ku wɔ, wɔ cï nyïïrkuɔ acuk ke wɛ̈ɛ̈t, aa ke ke ye dhiëëu thiikä. Ayen, ɛn acï piɔ̈u miɛt arëët, në kë cïn malɛn kɛn ke wäär, në kë cï ke ya loor, ku ɛn an cï dhaman jɔ̈ɔ̈r, ku riɛt ke wepiɔ̈ɔ̈th. Yïn amac, kë nyuɔ̈th yïn, ee yï thiëëk ke mony cï thiik, ku acie kë lëu wël en ë thɛɛi yïn. Kë looi ë diäärkë, ee bï yï nyic, moc aye lony në piɔ̈ndu ëbën yen ka yen yïn bɛ̈i ë ɣɛɛric. Ɣo cukron, wek, wek cak lɛɛc, wël Mayula ee raan piɛth. Acï bï kɔn ɣöök kenë week aɣet kööl tök. Acï bï ɣöök kenë week. Ɣo wek, wek cak lɛɛc, kuan cï paan cɔl Kolnyaŋ, aca lɛɛc, wek ka tueek ka. Shukran. Shukran, shukran, Alɛŋ Atem. Yïn wël piɛth aca ke lueel, Kolnyaŋ ala wec, ku Abaŋ ala wec ëyadë. Kolnyaŋ ala wec, ku Abaŋ ala wec. Wek ca lueel anhiaar wɔ cï tï acuk thöl tim thok, acïn të ber wɔ bɛ kuc thïn. Tɛ̈dë cï döŋ ë tök ku rou. Ke wëër thiik abɛ̈ŋ tɔ̈ tɛ̈n jɔk lɔ wei cathde. Ba lɔ wei tïŋ baŋde tui kën wɔ la thïn. Ku ba jäl bɛ la dhuk wur. Raan cï jäl döŋ ba jäl cɔɔl ë doorë, ee guest of honor. Woi thiaak röör cï piööc nyïïr ke bɔ̈ny. Woi thiaak röör ŋic käŋ. Woi thiaak röör cï thiëëk nyïïr ke waŋ wulei nyaal wun aŋiɛc. Ye nyan en ë moc lɔ, awɔc ke pïl diäär moth, cieŋ ayop aliu do, thon ŋuɔ̈nda, cieŋ thon ni, thon ni jɔkï. Raan cï looi kënë, anɔŋ käk thii ye ke mar, yen ke raan thɔn, ke la mar cieŋde. Yen ke yen dït, yen ke raan ëbɛ̈n bï bɛ̈n, raan bï piŋ, ku raan nɔŋ kë bï gam. Ka wut Awai Payam, wek cuk ke leec rin Kërtho Bɛ̈nydït. Nhialic kenë wɔɔk, yen cä ke lueel, acuk ke piŋ wɔ yök taban. Ka bï Nhialic ke cä tɔ̈ në yen kuɔi yiic, wɔ bï ya kuat ë cäl amiäk. Kë bä lɛ̈k yïn, yïn raan cɔl Wël Mayöla, ke kuen pïïrdu yic, ke galamdu, ee mum ë wëu, yen ke kuen. Ye pïïr ye mum aye mac ade. Na ye pïïr ye mac ade, yïn Wëldït, ka ye thoŋ ë Liŋgelith aye lueel, "The wealth is not the money in your account. It is the people you related to." Ye lueel an, adë ke mal, acie awuɔ̈cku cä ke tääu bɛ̈ŋ yiic, wek ke cä tiit thok, aa kɔcku, kɔc cïn cä ke rɛɛc, cïn ke rɔt nyic wën ë kek, kɔc pïïr kenë yï, kek aa ya maldu. So mabruk, cä nyiɛc calculated, yïn cï lɔ Guala, Guala cä löŋ ku pek paandï. Yïn cï bɛ jäl bä lɔ Kɔŋɔ̈ɔ̈r, cä löŋ ke paandï. Bɛ̈r bɛ lɔ Awulian, cä bɛ löŋ ke paandï. Kënë laŋ mal na, nɔŋ këdun bɛ liu. Na liu ka thoudu tɛ̈ɛ̈n ë Guala tënë, ke ka bɛ lɔ yök Kɔŋɔ̈ɔ̈r. Na liu Kɔŋɔ̈ɔ̈r ka yök Awulian. Nɔŋ kë bï bɛ nuan na, kënë acä nyiɛc calculated. Muɔ̈ɔ̈th thïn, Nhialic kenë yïn. Kuën ke week, cak tääu bɛ̈ŋ yiic, ke ka thök. Ku na ca tääu raan, man cïn gam, ka lɔŋ adhïïm, ka lɔŋ apajɔk, ku ka lɔŋ amac, ke wëuku ka ca ke nyiɛc invested. Ka ba ke cam, ka bï mïthku ke cam, ka bï kuandu ke cam ë cukuldä. Kë thiin ke lɛ̈k yïn, muɔ̈th wëi cin thïn. Ba bɛ̈n tɔŋ diäärku. Ke kë tɔ̈ɔ̈kë, acï bï jam arëët adhïïm, kua jɔk. Yïn amac raan piɛc bɛ̈n. Ke wɔ ye kɔc ke lööm, wɔ ye kɔc ke kuën në wëu, ku ye mac ye dara. Anɔŋ ka thii kɔc kɛ̈ɛ̈k baai aa ka kur arëët. Kë tueŋ, anɔŋ kë cɔl thabun, thabun yen wekë. Na wɛɛk ke, wa ka lath ke mïth, wala ya bɛ̈c wakë, ku cuaar ë pïu yiic, ka ca wööc. Mana, na löm kë thiin ku dol wäragɛ, ku kaakë, ka wala ŋun wɛɛr kɔ wala nhial. Ku na cuaar ë pïu ka bï waai ka bï ya ŋö? Ka bï ya pïu. Mana abï kɔɔr wëëth bɛ kɔɔr, bï moc bɛ nhial na, acï bï lɛ̈k kï, ka bï miɛt yiic. Ee raan ë kuën wëu. Ee tök kënë, tiëëtë yïn ë yen. Këde rou, anɔŋ kë cɔl majun yen kɔ̈k thok thol. Aye na nhiac, aye dɔm thar bï lɔ ke thöŋ. Ku na ye thany kɔ̈u, abï thany ë kɔ̈u tënë buɔnh kënë ye thar ku kënë ye, ke yen acï thök alë rɔt anyiɛɛn thïn cï thök apiɛth. Ku ŋen moc, ë ka cï nhiaar, lëŋ cï majun guɔ thöl. Ka thii ka kur arëët nyi jam ka dït. Wël kuɔ kɔ̈k ke löŋ acie path. Ka thii ke kerou, luath ke, nyan wään maath. Luath ke, ka cie nɔŋ, ka cie naan ë ke yïn kïn, yïn cï piööc, yïn yic kaku. But acïn kë jau, kakë, aba ke yöö can yïn, wɔ ye kɔc cieŋ, wɔ kɔc paan tök, na lɔŋ kë ca nhiaar, ba lɛ̈k wëldï, ka ba lɛ̈k ke. Na lɔŋ kë ca nhiaar, ba lɛ̈k we, can bï aa lɔ. Kë ba jäl maar ke, wël ë ya monyduɔn. Cï raan bï bɛ aa luel wël ë monydiɛ̈, ë monyda, ë monyda, wël Mayöla ë monyda. Yen ke cöök de baai, paan tiɛŋkë. Acïn kë cɔl ake paandiɛ̈ kënë, ku paandiɛ̈ bï bɛ luöi, ee paanduɔn. Ya lël awɔ la paanda, mïth acuk wan paanda, ya yöök na de ke cïn kë ber kɔc daai kɛɛk. Na mɔ̈ɔ̈k thïn ya ke Nhialic kenë week. Bɛ̈ny Maulana Jɔr Machar Akɔ̈u, acï time bï jɔr, it's a time to call you, ba bɛ̈n, ba kɔc ku bï lɛ̈k kë thiin, ba lɛ̈k keek, yïn ca cɔɔl. La bï lueel ruɔn Maciël. Tääu. Tääu atɔ̈ dït. La bï lueel ruɔn Maciël. La bï lueel ruɔn Maciël kudï. Wil ke pan Junub akɔ̈k thun ke baai. DJ, Wun Lial. Ku jɔl a Twic East ëbɛ̈n. Wut Abaŋ, ku Kolnyaŋ Payam, ku jɔl a Cuɔi Këër, kamaan kɔ̈k kedhie, we yakë muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Ëköölë, ee miɛt piɔ̈u dït arëët. Ɣɛn ka ye cɔl Macar Akan Macar. Ɣɛn kɔɔr ba jam, ba we nyuɔ̈th Nyɔk, mony cɔl Nyɔk, yen ka ye cɔl Abaŋ. Raan cï nyuɔ̈th wek wën, ee tëthitë de Nyɔk, yen ee paan de Mayol de Riääk. Ë mony cɔl Nyɔk, anɔŋ diäär ke kerou, tiŋ tueŋ, yen ee tiŋdït aya cäŋ Majök. Ee dhïth në wɛ̈t ke ke bɛ̈r, nɔŋ Lual Nyɔk, Lual Mageer, yen ka nɔŋ baŋ kër biaar, ku jɔl a tɛny bɛ̈ɛ̈r, ku kɔ̈th kɔ̈k bï kɔ̈k tɔ̈ ënë. Raan de rou cï dhiëëth ee Kuɔl Nyɔk, yen ka nɔŋ ɣɛn, ku jɔl a bɛ̈ny Col Aliɛɛr man ye chief de Kolnyaŋ. Wën de diäk, aya Anyaŋ Nyɔk. Anyaŋ Nyɔk, ee kë raan Anyaŋ man tɔ̈ kuɔɔc, yen ke wënde, yen ke ye nyin. Ku nyïïrke, ke ka ye bäny. Macäŋ Deŋ, ee Macäŋ de Deŋ Col, Col ee Col Yär. Yär Nyɔŋ Anyaŋ. Na lɔɔr nɔŋ Aliɛɛr Bɛ̈ɛ̈r, ke ke wën Akuur Anyaŋ. Na lɔɔr Guala, kɔc col acïk yiëër, ee Wil Aliɛɛr ku Wil Macäär. Na lɔɔr në kɔc Luŋaar, ke ka ya kun Apol, Apol Nyɔk. Aya lueel ku luɛl yen, kë wën cï Tunydït cï lueel, lan ade ke ye kɔ̈ɔ̈c, yïn ë kɔ̈ɔ̈c yïn wun Lian. Aya lueel awä thöŋ an cïï yïn. Nyïïr cä ke ka ye bäny, paan Gɔ̈k, ku na thɔ̈ɔ̈c. Tiŋ de rou de Nyɔk, aya Aliɛɛt, Aliɛɛt ee wën de dhiëëth ë cɔl Ariŋ Nyɔk. Ariŋ Nyɔk anɔŋ diäär ke kerou, Lual Ariik ku Biar Ariik. Anɔŋ ŋɛk man, Biar Ariik, ë lɔ panɛ̈ɛ̈rden kek aa cɔl kɔ̈k aa cuɛɛi në Guala. Lual Ariik, ë Nyɔŋ Lual acï dhiëëth, Nyɔŋ Lual en ka nɔŋ Riɛŋ Nyɔk. En ke ënɔŋ Riɛŋ Nyɔk en cï thiik ɛn yïn, yïn wun Lian. Ee kuan de Nyɔk kënë, ya gɔl tueŋ, ku ba jäl ëbɛ̈n, të yen cïn tëëk thïn. Kë yan ë dhuɔ̈k piny, yan ë diëëc tueŋ, wek kaar wek ë nyuöth raan cɔl Ariŋ Nyɔk. Ariŋ Nyɔk, yen ke gɔl tɔŋ de Aliau, tɔŋ de tuɔi. Ë tuɔi mac keek, yak tïŋ tɛ̈n aake thär keek, aake thär keek, aake pɛc keek ënɔŋ Aliau. Raan ë rɛ̈m tɔŋ Awel, yup kë kɔ̈k, aya Ariŋ Nyɔk. Tooc na jiëc Bor, ku löm kakë, wuth tɔŋ kenë ɣorou yiic, ku ler tɔŋ, go nɔ̈k. Ee ruɔ̈ndu kënë, yïn wun Lian. Aya kɔɔr ba lɛ̈k yïn, ku lɛ̈k a wun cɔl Abaŋë. Anɔŋ yï biɔɔr cït biɔɔrku, ye ke dac thel piny. Aman wɔ cï thöŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ku thiin ban ë guur, ban jam de guur. Yïn wun Lian, yïn cï tiam, yïn tiam, yïn cï käŋ tiaam, ayï riëëu kun ë Gäräŋ Mabiöör. Ayï ku lueel wun nɔm abuk ɣɔɔc, ë nɔm de Gäräŋ de Mabiöör abuk ɣɔɔc ënɔŋ yïn. Aya dhɔ̈ɔ̈ŋ dhän ade ka bï amac abï dhiëëŋ wɔɔk. Gäräŋ Mabiöör aya hadiya, aya hadiya le Junub Sudan. Ku acie we jar nhial. We cï bɛ tiam, Archbishop Daniel Deŋ Bul, aye week. Ee kööl duɔ̈n we yï tiam. Aman week, we riëëu ke piny nɔm arëët. We ca leec, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Shukran, shukran, guest of honor. Al-munasaba yu'tabar close. Shukran, shukran, guest of honor. Jam. Ye Nhialic dɛn piɛth arëët, ku cuk lɛc nɔm, mɛɛn cï ke thɛɛk bɛ̈n yï Nhialic, go bï puɔ̈u man, jɔku lɔ në ɣän kuɔn ke nïn, ke yïn yïn du ciëëŋ, yïn abï wo ŋɔ̈ɔ̈r, yïn abï wo biɔ̈ɔ̈k, yïn abï wo lɛɛr ɣän kuɔn ke jɔt wok röt wën thïn. Jɔl aa thiɛɛc ayiëk wook në yekööl, ale wo piɔ̈ɔ̈th yum yïn Bɛ̈nydït, ayeku ŋɔ̈ɔ̈th kënë aca looi nyan cɔl Amac, abï dɔc aa raan, abï dɔc aa raan, abï dɔc aa raan, abï kɔc dëë kɔc cï lɔ tueŋ, abï ke dëë yïn Bɛ̈nydït, ë gam cï wo ye gam, ku acï kɔc ke yen gam në piɔ̈u ëbën, kën ka cï wo ye leec awändɛn nhial. Ku jɔl aa luɔi cï Yecu looi në yekööl, abï dɔc jɔc raan, yen Bɛ̈nydït piɛth arëët yïn cuk leec thiëëc wook, kacdun ayïn piɔ̈u, kën ka cuk lim ku kɛ̈nku në yï cin, në riɛldu yic, ke yïn cuk tɛk në bɛ̈ɛ̈ikuɔ yiic wedhie yïn Bɛ̈nydït. Ee wook, wo jɔ ya kɔcku në riɛldu ku lajiëŋdu ku athiɛɛidu ku kacde yïn piɔ̈u, kän acuk thiëëc ku kɛ̈nku në yï cin, dïtdu ku piɛthdu, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Awädɛn tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi pinynɔm në cï piny nhial, ye wo miɔɔc në ye köölë buk ya cam, ye wo puɔ̈l kärɛckuɔ cïmën wo kɔc kärɛc luɔi wo puɔ̈l, duɔ̈n wo cɔl them, ye wo luɔ̈ŋ në kërac. Cieŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, ŋɔ̈ɔ̈m ee këdu athɛɛr. Amin. Lɔ̈ŋdu thiëëc ku riɛɛr Nhialic cɔu rin. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, ku nhiëër Nhialic, ku män ë Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ kenë wok kedhie athɛɛr. Amin. Dɔ̈ɔ̈r kenë week, makë wecin wedhie, man cïn jɔ thök.